Sylvia Olayinka Blyden, i dɔn stat wan nyu series na Facebook. Aw i bigin am? Ali Kabba, How Market with Mrs. Tunis, AKA Fatima Wahab Babi. Yu mɛmba udat na Fatima Wahab Babi? Dɛn ɔl rayt da buk. Yɛs. We rayt di buk fɔ First Lady. We na in mek wi no se First Lady, dis na in ɔmɔs mared sɛf? Ɛn? Dis na in ɔmɔs mared? Mi, a dɔn fɔgɛt. Ɔntil yu stil mɛmba. Oke. Stephen Gauja, How Market with Khadija Wahab Yani. Una dɔn rɛdi fɔ mi upcoming blockbuster? Sylvia Blyden de aks. Oke. Lɛ wi kam naw pan di blockbuster. I se, una we bin tink se a de go afta Khadija K. Yani ɛn Mbalu F. Tunis simply bikɔs dɛn na di sista ɛn dɔta respectively of Nasty Fatima Babi. Yɛs, na so i se. So Fatima Babi, in pikin ɛn in sista, na dɛn bin de aks so. Na so i se. Kindly examine the certified copies dɛn we i se dɛn jɔs sɛn to am by the government of the state of Maryland, we de na United States of America, on request we i mek 2 days ago. I se in case una nɔ no, bɔt anyway, as una no, in na one of Sierra Leone foremost investigative journalists. In diligently unravel the maze behind which dɛn tri uman dɛn ya, dɛn de ayd fɔ bi nasty. You can now see the three clearly as the actors behind the scene we kuk ɔp di fake publishing house. Dat na di wan dɛn we pɔblish di buk. Saidatun Nisa Publication, we dɛn yuz di adrɛs of a post office box they criminally presented as an apartment, we i se na bin jɔs bɔks nɔmba 10852, we de na Parkville Town Post Office located at Tusai, Hartford Road, 8201. Bɔt wet o. 2 days ago, dis buk, i bin dɔn kam fɔ di ledi, i dɔn blast am. Wi bin tink se i dɔn dɔn. So way i go kam wit am bak? Mrs. Hashim Tunis, AKA Fatima Babi, yuz di fek strit adrɛs fɔ sayn ɔp di atɛnshɔn ɔf di wɔl afta i kɔntakt wit Amazon, whilst in de ayd di tru adrɛs ɔf Mrs. Hashim Tunis, bɔt di apatmɛnt na D of 2911 Conroy Court na Parkville Town. Oke, wetin egen? Oke, wɛl, i se i dɔn ɔnkɔva ɛvritin. Wɛl, lɛ wi go tru am kwik kwik. Di so-called publishing house, we na di Saidatun Nisi publication that was presented to Amazon was a sham created by these dangerous and criminally minded women just few days before Mrs. Fatima Babi Wahab Hashim Chin signed that contract with Amazon to sell the nasty book that is full of. Egregious untruth. To make their criminal adventure credible, dɛn dangerous uman dɛn ya, few weeks prior, dat na bifo, dɛn manufactured another bogus entry they call African Women Research Initiative for Social Empowerment, AKA wetin? Africa Women Rise, for which Khadija K. Yani, Mbalu F. Tunis, and Fatima Babi presented themselves to the government of Maryland in the United States, asserting di directors dɛn while signing an undertaking at risk of criminal penalties under federal statutes of possibly perjury, not to use such entry for propaganda targeting any political figure. Well, I have uncovered everything, and I have now asked Maryland State Director Michael L. Inch to certify all the records, which promptly has been done for me today, Friday the 11th, 2023 of August. I am now presenting the certified records and the page from the nasty book that cited the bogus address and bogus Women Rise groups. Wait again. So, lɛ a kam to di las wan. So, what is the motive behind such nastiness by Mrs. Hashim Tunis against our First Lady? My people, fasten your seatbelt, get your popcorn and drinks. Prepare to watch the blockbuster unveil itself. This episode tonight is just the start. Enjoy the document and let the show continue to roll. Lots more to come. Lots more, more. This drama is dramatic. Oke. Ɛniwe, i se di drama dramatic. So i go fɛn dɛn pikchɔ, i put am. I se, meet the publishers behind the Saidatun Nisi publication, we de sɛl the nasty book of lies over Amazon, Mrs. Hashim Tunis, AKA Fatima Babi, ɛn in pikin Mbalu F. Tunis, publishing from wetin, 8201 Hartford Road, a United States Post Office address in Parkville, Baltimore, State of Maryland, with zip code. Follow mi link, lɛ yu rid mɔ. Wetin egen? Ɔrayt. So i go fɛn dɛn grani in pikchɔ. I go fɛn dɛn grani in pikchɔ. Dɛn i aks, will her grandma Mbalu Mansaray have approved of such an egregious, criminally minded conduct by in granpikin Mbalu Tunis, who is named after her? Investigation are carrying on. Yu wan fɔ lɛ wi no. Our investigation are now in Tuba, Sembehun 17, Bo District, Southern Province. Oh, oh. Uncle Victor Fo, dis yu Fatima Wahab Babi Tunis fambul na disgres o. Luk we i de disgres Anti Jɔnta dɛn famili ba. Ali Kaba, tell your aunt to take a chill pill. I have not reached to you yet. Wait o, is that the same Ali Kaba? Ɛn? Na di Ali Kaba, Ali Kaba, Ali Kaba, bing! Of di Ali Kaba? Na in? Nɔ, mi, a jɔs de aks. I se Ali Kaba, i nɔ rich to yu yet. Dis na blockbuster movie with plenty of parts. Way dɛn de panik? Udat de panik? Na mɛnshɔn nɔmɔ a mɛnshɔn yu fɔs. Rilaks, bo. I can just imagine. Di mami sɛf sɛf, Auntie Sylvia. A kin jɔs imajin we da las layn de, aw i kin tɔk. Way dɛn de panik? Nɔ, wet, na tru tru na di Ali Kaba? Na di Diana Konomani Ali Kaba ɔ na ɔda Ali Kaba? I'm just asking. Oke. Wi dɔn yɛri Auntie Sylvia. Dr. John Idris Lahai, i du a live yɛstade. I tɔk o. I tɔk. But the thing is, yeah, Africanist Press, wetin lɛf we dɛn nɔ du? Ɛn? Africanist Press do. So ivin to naw we Chernor of Africanist Press de pul, Sierra Leoneans dɛn, a tink wi dɔn nɔmalayz am, layk, oke. So na so i wan fiba to mi. Yɛ. Bikɔs i dɔn pul, i dɔn pul, i dɔn pul, i go tɛl wi. Naw dɛn nɔ ansa am sɛf egen. Dɛn, wɛl, Dr. Lahai bin pul am, bɔt i nɔ gri pul am egen. Naw i kam yɛstade se enough is enough. Enough is enough o. Bɔt di enough enough tru tru? Ɛn? Is enough is enough tru tru? Bikɔs wit ɔl wetin i tɔk, i se Prɛsidɛnt Bio tek $1 milyɔn fɔ go Japan, fɔ go pe fɔ $1,000. Ɛn? I implicate, allegedly, lɛ a put di wɔd de, allegedly se na Chif Minista, na in de lan Prɛsidɛnt Bio aw fɔ ayd di mɔni we i dɔn gɛda. E, yu si Salon? Na dat men pikin we Gɔd de fɛt fɔ. Mi na dat de a no. Salon. Dat men pikin we Gɔd de fɛt fɔ. We tink se i go du ɛni kayn tin. At the end of the day, wach ba. Jɔs wach. Ɔl di wan dɛn we bin dɔn sidɔm na State House, a luk fɔ dɛn bifo dɛn bin lɛf wi na dis wɔl. Yɛ? Sɔm man we go klos sɛf, we bin gɛt gud at, i lɛf fayn. But it is what it is. It is what it is. Na di wan gren land dis we wi gɛt. Na di wan gren land dis we wi gɛt, yɛ? Yu tink se yu kin du whatever yu want fɔ du tide, tomorrow holds judgment for us. Jesus Friend, welcome on board. Yu summary for the week. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks fɔ tɔk wi tru, and thanks fɔ ebul fɔ ɛksplen to wi truawt wetin apin na di wik. And looking at wetin wi dɔn diskɔs na di wik, wi dɔn diskɔs difrɛn tin dɛn. A nɔ go ebul mɛmba ɛvritin naw, bɔt a tink se most ɔf dɛn we wi bring ɔp na di platfɔm, na regarding wetin de apin na di kɔntri, and mostly around that parliament area. Bɔt wetin wi si naw dɔn de apin, i difrɛn frɔm wetin wi want fɔ lɛ i bi. But looking at some of the areas dɛn we wi diskɔs, Kɔz wi no se wi actually bin dɔn gɛt sɔntin fɔ du wit di state affairs dɛn ɛn aw lɔng di boycott go bi, ɛn di boycotting, ɛn dɛn wi tɔk bɔt di ɔda eria usay di Salon economy ɛn aw wi go fɔ ɛksplen am towards di minister, di finance, ɛn aw di growth of agriculture go go. Ɛn dɛn wi ɔlso diskɔs ya bɔt di Radio Democracy, dɛn reinstate dɛn past glory ɛn tɔk ɔf wetin na di update. Looking at all this and regarding wetin de go ɔn wit development, wi luk am fɔ agriculture mɔ. Bɔt di finance eria mɔ, na wi no se da eria de na big kwɛstyɔn towards wetin dɛn want fɔ du, aw di management gɛt fɔ bi. Dat na in ɛvribɔdi de aks. Bɔt wetin wi want fɔ no mɔ pan sɔm ɔf dɛn projɛkt dɛn ya, ɔ sɔm ɔf di extra budgeting, di actual mɔni we wi dɔn gɛt fɔ se na revenue ɔ sɔntin we wi dɔn put ɔp na GDP, wetin i bin dɔn reflect towards the projection of wetin dɛn bin dɔn forecast se wetin go gɛt fɔ bi wi yon rate of growth. Bɔt most tɛm na jɔs anɔda added budget we dɛn kam, wi si dɛn put insay. Bɔt coming away from there naw, wi no se wan da say, wi nɔ go ebul no naw because of whatever information as dɛn de tray fɔ du dɛn communication skills of wetin de apin na gɔvmɛnt dɛn an ɛn wetin dɛn de tray fɔ implement ɛn put lɛk go bifo. Da kwɛstyɔn na di big wan we wi kin aks. Bɔt naw wit di inflation, i luk lɛk there is a way fɔ lɛ dɛn go tame am. Bikɔs na lɛk a wild type of inflation. Ɛn taming it, i min dɛn individuals we de tame am fɔ sɛf fɔ put rules aw di sistɛm go wok. Yu no, dɛn gɛt fɔ gɛt da discipline dɛn we de se dɛn gɛt fɔ no usay mɔni de go ɛn aw dɛn de yuz am towards development, nɔt jɔs fɔ yuz am because there is an agenda we una di mɛmba dɛn we de gɔvan di pipul dɛn, una gɛt we difrɛn frɔm development. Bɔt it comes down to aw dɛn tin ya gɛt fɔ kam into place, bikɔs yu dɔn bring ɔp di eria usay dis tɛm in terms of communication. Ɛn wɛn wi de tɔk ɔf communication, wi gɛt fɔ ɛp dɛn tin ya we di pipul dɛn go no wetin de apin, ɛn dɛn kwɛstyɔn nɔ go de insay di media go kam insay tumara. Ɛn dɛn we di media de kam, we na di sɔmtɛm di traditional wan de kam, dɛn kam gi nyuz. Ɛn dɛn there is a time we yu de si wetin de apin naw, dɛn de bigin de kwɛstyɔn yu. Dɛn again, yu gɛt di wan we i bi se sɔm ɔf di infɔmeshɔn we dɛn de bring, if yu nɔ ivin no aw yu go pas am, di wan dɛn we kɔnsan, we fɔ no, dɛn go de we lɛk fɔ lisin, bɔt yu gɛt pipul dɛn naw we go gɛt difrɛn personal view based on whatever i de apin ɛn di kɔlchɔ we de na di kɔntri ɛn di tayp ɔf tradishɔn we dɛn pipul dɛn kes go dɔn, bɔt bikɔs ɔf dɛn gɛt way we dɛn de renew ɛn revitalize, dɛn se dat wi de resurrect wi karakta bak. Bɔt most tɛm na bikɔs ɔf patronage. Dat na wan tin, influence we kin kam. Bikɔs most tɛm wi de aks dɛn kayn pipul ya, dɛn fɔ gɛt lɛk a kind of a credit check towards wetin dɛn de tray fɔ feature. So dat go bi a discipline naw. Bɔt naw wetin wi de si naw na da non-conviction system we dɛn bin dɔn pas as a lɔ. Dɛn kɛr am go na kɔt, a min, na palimɛnt, fɔ lɛ i go tɔn to lɔ. So dat na da mɛtɔd de wi de si dɛn de kɛri ɔn wit. Bɔt wɛn yu de tɔk se yu engage pipul dɛn fɔ lɛ gɛt effective communication, da broader way, bikɔs way yu afɔ influence di kɔntri in a way we yu de sho se dis we a du so, a gɛt fɔ no se i gɛt meaningful change. Bɔt yu gɛt fɔ gɛt di meaningful change as sɔmbɔdi we de put laws, una de chenj laws, una de mek dɛn fayn, ɛn dɛn una de mek shɔ dɛn lɔ ya we dɛn dɔn put, dɛn de du am, ɛn dɛn wetin una de kam fɔ kam du naw de wok togɛda wit dɛn lɔ dɛn ya. Bɔt di lɔ dɛn gɛt fɔ bi fair enough fɔ lɛ i go wok ɔn di infɔmeshɔn ɔf di pipul we dɛn want. Bɔt wɛn yu sɔmtɛm se, wɛl, again, wi de ridyus di chain work of communication, bikɔs wi de communicate se most of the time, dɛn de kam ɛn de gi difrɛn opinion. Wɛda dɛn nɔ de sidɔm wan ples ɛn diskɔs, ɔ sɔmtɛm sɔmbɔdi kin jɔs ignore ɛn i gɛt in yon personal way. Da we we i de go na media, na so i go want fɔ prizɛnt am, lɛ i go si se tin apin. Bɔt during that process, yu de si se di infɔmeshɔn de dilute, ɔ sɔm dɛn go ad pan am, ɔ sɔm go misin, ɛn dɛn sɔm go bi fa frɔm wetin di ɔda pɔsin kam se. Wi dɔn si aw di institutions dɛn, aw dɛn de wok. Difrɛn difrɛn institutions dɛn. Wi de si ministries dɛn. Wi de si sɔm MD, aw dɛn de kam put tins bitwin wetin dɛn de du fɔ di pipul dɛn ɛn wetin di gɔvmɛnt aks dɛn fɔ du, ɛn dɛn wetin dɛn dɔn du. So dis na tri difrɛn tin. Di pipul dɛn de aks sɔntin ɔnda, ɛn dɛn yu naw, we na di MD, de kam se na dis a want fɔ kam bring. But it all comes down to how yu go gɛt effective a meaningful change. Ɛn wɛn yu de aks a meaningful change in terms of mɔni o, in terms of development, na wetin yu put insay de we fair enough. Bikɔs wɛn yu de kam se I'm out, wetin yu de ɛkspɛkt? Yu de ɛkspɛkt se na divɛlɔpmɛnt change a de kam du. Bɔt wɛn di divɛlɔpmɛnt nɔ bring, di pipul dɛn kwɛstyɔn am, ɛn dɛn yu de bring prɔblɛm naw bitwin soshal midia, di wan dɛn we de de, ɛn dɛn yu de influence di wan dɛn we nɔ ebul fɔ verify naw, nɔ sabi fɔ no se a go sabi pas mɛsej ɛn no se fayn. And then you become a problem wherein the way the engagement we yu dɔn put bitwin yu ɛn di broader society, i dɔn limited. Ɛn wɛn yu aks fɔ lɛ yu limit, most times yu de bring onli tin we yu go se at some point, na wetin wi want fɔ lɛ i go luk fayn. Bɔt wɛn mi naw de kam, nɔto bɔku pipul dɛn go tɔk egen, dɛn na wan tin. Bɔt yu kam si egen se na lɛk a monopoly, wan pɔsin de gɛda infɔmeshɔn fɔ lɛ i kam pas am ɔn. So yu go either aks if there is a good area we midia go ebul kwɛstyɔn, ɔ na gud eria we pipul ɔndastand, infɔm dɛn se dɛn ɔndastand di infɔmeshɔn we yu de bring fɔ dɛn. So dis na ɔlwez a big tin, bikɔs yu engage di pipul dɛn, yu de fɛn da effective way we yu go lisin. Bikɔs wɛn yu de kɔmyuniket tu, na two-way system, yu de lisin ɛn sɔpɔt. So da pɔynt ɔf lisin ɛn sɔpɔt, na de naw yu de se da tɛm de di sitizin dɛn, wetin dɛn want. Wɛn yu se sitizin dɛn manifɛsto ɔ CSO dɛn de we fɔ mediate, bring dɛn tin na tebul, dɛn go se, wɛl, naw, na dɛn tin ya de na da kɔna de o. So una luk se na so una want lɛ i go bi. Una de tɔk fɔ di sitizin. But sometimes it's far from ɔl dis eria dɛn we wi de tɔk se na in go bring, bikɔs i nɔ de effective. Na ɔl we de bring nɔmɔ na mɔ ɔf stetmɛnt. Ɛn wɛn di stetmɛnt dɛn kam naw, i nɔ go riflɛkt dayrɛktli, bɔt i go riflɛkt ɔn wetin na yu yon plan de. Ɛn dɛn una de ɔlwez ɛksplen naw to di pipul dɛn se, wɛl, naw, na so so ɛn so dɔn apin. Dɛn di ditels, if na sɔmtin we involve mɔni naw, wi tɔk ɔf aw una go kɔntrol dɛn tin ya, wi go tray se na dis wan fɔ bring dɔŋ di infleshɔn, wi de bring am dɔŋ, bɔt di mɛtɔd we wi de bring am, wi de tray fɔ fɛn a safe landing, wi de tray fɔ kɔt di eria usay sɔbsidi dɛn de, wi go kɔt say we ɔda tin dɛn we go de go, lɛ wi nɔ go spɛn de, dɛn wi de fɛn say we wi go chuk da mɔni de fɔ lɛ growth go de. Bɔt in da prosɛs de, yu de si di mɛtɔd bak we di palimɛnt we rispɔnsibul fɔ du ɔl dɛn tin ya, dɛn yon mɛtɔd bak we dɛn want fɔ kam introdyus fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt de de. Naw dɛn de tray fɔ se, wi, di we wi go ebul fɔ lɛ wi go ebul fɔ pafɔm, na fɔ lɛ wi go gɛt eria we luk wɛl fɔ du, so dat wi go ebul fɔ du wetin wi nid fɔ du. Da wan na in go bi lɛk a legacy we wi dɔn pas, se na dis, which is very good. Yu want fɔ lɛ dɛn gɛt gud ɛnvayrɔmɛnt. Bɔt wɛn yu bigin de luk, luk at studɛnt dɛn layf, luk at pipul dɛn we de na sɔm eria dɛn we na remote ɛn undeveloped eria dɛn. Luk at satin tin dɛn we i bi se i go ebul injɛkt kɔpɔ fɔ lɛ kɔpɔ go kam insay. Bikɔs luk at sɔm eria lɛk an eria ɛgzampul lɛk agrikɔlchɔ. Agrikɔlchɔ, wi dɔn de si bɔku program dɛn de go de bɔt agrikɔlchɔ, ɛspɛshali dis kakawo, kɔfi ɛn kashu valyu we dɛn de se LCCC platfɔm. Ɛn EU bin dɔn kam fɔ di past ia dɛn, bifo da gɔvmɛnt ivin de, ɛn ivin towards the early stage bifo dɛn kam, wi dɔn si dɛn dɔn put mɔni towards dɛn fama dɛn fɔ divɛlɔp aw dis famin tɛkniks go inkris ɛn di layvlihud pipul dɛn go go bifo. So wi si ɔl dɛn bring dɛligeshɔn dɛn, tray fɔ luk awt aw dɛn de du, dɛn tin ya dɛn go se wi de ad valyu fɔ dis tin ya. So yu de si most tɛm dɛn de onli naw bak ɔn da eria de usay di grup dɛn, bikɔs aw EU bin du am, dɛn gɛt eria dɛn we dɛn bin gɛt fɔ se di wan dɛn we de implimɛnt, di patna dɛn we go put dis tin in akshɔn. Wetin dɛn du, dɛn tek Solidaridad, a min, dɛn involv dɛn. Lɛk Solidaridad, dɛn bin dɔn de de, dɛn de ɛp bikɔs dɛn de pafɔm frɔm wetin dɛn se dɛn de ɛp fɔ mediate. Bɔt dɛnsɛf bin de ɛp, wi bin gɛt IFAD dɛn ɔnda, bɔt IFAD dɛn bin indipɛndɛnt, bɔt egen, dɛn bin de asist. Dɛn bin gɛt difrɛn eria we de tray fɔ se, naw, wi de luk se di we wi go sɔplay, lɛ di fama dɛn go gɛt mɔ ɛkta dɛn we dɛn go prodyus, lɛ dɛn go gɛt involv, dɛn brɔdin am na di prɔvins. So wi si da yild de de. Ɛn most ɔf da tɛm, di we di yild de kam naw, na in most tɛm naw, dɛn wan we de kam so naw, dɛn go se, wɛl, dis na di yilds we bin dɔn apin. Dɛn wi de sɔpɔt dis. Bɔt most tɛm, bikɔs wi nɔ de no di difrɛns ɔf ɔmɔs ɛkta dɔn prodyus dis tɛm, Wetin wi dɔn de anawns se, wɛl, dɛn wan ya, during dis sizin we dɛn bin dɔn bigin, na so so ɛn so dɛn prodyus. Bɔt naw wi de tray fɔ rich dis gol. Bɔt most tɛm we dɛn de tɛl wi na, dɛn go tɛl wi bɔt fɔnds we dɔn kam, lɛk dis patikyula amawnt ɔf mɔni dɔn kam fɔ lɛ kam du dis. Bɔt bifo yu rialayz, yu nɔ de rili si di detail bit of it. Na mɔ ɔf sɔmtin ɛls we go feva lɛk wetin dɛn want. Lɛk aw sɔm pipul de se dɛn na famin, yu go si dɛn go to anɔda pɔsin fam, ɔ na sɔmtin we dɛn go se, dis na in wi jɔs kam hand ova. Bɔt we dɛn prodyus dɛn de kam, i most tɛm vɛri difikɔlt fɔ lɛ wi go si wetin na di awtkɔm ɔf dɛn tin. Bikɔs agrikɔlchɔ, ɔf kɔs, wi ɔl de tray fɔ si se na da say de dɛn go ebul fɔ ɛp. Wans dɛn gɛt di land tenure system, aw pipul dɛn go ebul gɛt dɛn land, dɛn tray fɔ ɛp dɛn tin dɛn ya. Bring in tin dɛn we pipul dɛn go ebul yuz na dɛn fam, so dɛn tɛknik dɛn we go ɛp dɛn, ɛn dɛn mɛtɔd dɛn we go ebul fɔ ɛp dɛn, dɛn go bifo, wit wan dɛn we invɔlv pan satin sɛktɔ dɛn we no se dɛn wan ya na dɛn de de. Bikɔs lɛk dɛn pipul ya we dɛn de kɔl so, dɛn bin dɔn de de wit di fama dɛn. Bɔt most tɛm, da kɔmyunikeshɔn skil we kin de de naw, wherein una we de na di ministri fɔ se, oke, dɛn tin ya wi nɔ de kam dupliket dɛn egen. Naw wi dɔn si se na dis ɛn dis ɛn dis dɛn wan ya dɔn du. Naw na dis wi de tagɛt fɔ wi gɛt as a pɔblik tin, ɔ di gɔvmɛnt go ebul du dis so dat di pipul dɛn go ebul gɛt prɔfit. Bɔt most tɛm dɛn kin jɔs kɔl ɔltin we na agrikɔlchɔ, di agrikɔlchɔ, wɛda na IFAD dɛn mek da program de go bifo, ɔ wɛda da koko dɛn de bost se na wi de prodyus, bɔt sɔmbɔdi ɛls na in opin da tin de fɔ lɛ da koko kɔnsɛntret ɛn ɔda tin dɛn go wok ɛn chɔklet. So di dawt bitwin wetin akchuali gɔvmɛnt dɔn impakt in tams ɔf da sɛktɔ de ɛn wetin di, lɛk a donor partner ɔ ɛnibɔdi na chariti ɔ ɛni ɔda awtsayd sɔmbɔdi fɔ ɛp, wetin i dɔn du. So dɛn kin jɔs drɔ di layn se na dis na in wi dɔn de projɛkt. Nɔbɔdi nɔ go tɛl yu in ditel. Pas if yu na pɔsin go no se, a bin si dɛn wan ya dɛn kam gi mɔni na ya, a si dɛn wan ya dɛn kam ɛp fama dɛn ya. So yu de bigin de si duplikeshɔn ɛn hidden funds, ɛn frɔm di wan dɛn naw we na divɛlɔpmɛnt, ɛn dɛn de ayd biɛn dɛn projɛkt dɛn ya. So bay di tɛm yu rialayz, dɛn mɔni dɛn de ɔl de go to da eria we di disiplin ɔf di wan dɛn we de put lɔ fɔ lɛ aw dɛn de manej di kɔpɔ ɛn di kɔntri, i nɔ de wok. So most tɛm dɛn de ɔlwez disgayz yu naw wit dis mɛtɔd we dɛn de bring kam, we dɛn de tɛl wi se na ɛfɛktiv kɔmyunikeshɔn. But it all comes down to aw dɛn sinsia ɔf wetin dɛn plan de, espɛshali we yu de pik projɛkt dɛn we de rili fɔ afɛkt in tams ɔf yu de engej da chenj de, yu want fɔ se lɛk yu go gɛt chenj we yu go ebul fɔ influɛns di pipul dɛn. Bɔt if yu nɔ gɛt ɛni influɛns we go influɛns fɔ lɛ se dis na dis uncertain times ya we de go so, in di uncertain times, yu de luk pipul dɛn de fɛt ya wit political issues, di boundaries dɛn de, yu de si politicians dɛn de tray fɔ sikyɔ mɔ erias fɔ dɛn go gɛt ɛn fil fayn in ɛnitin we dɛn de du. Wi de si i apin globally, bɔt wi nɔ go tɔk bɔt global. Wi de luk at wi yon kɔlchɔ, wetin i de afɛkt, bikɔs wi naw na donor driven, ɛn dɛn wi yon divɛlɔpmɛnt plans dɛn we wi de tray fɔ bring na based on wetin wi de gɛt frɔm awt ɛn wetin wi de sɛl, di little bit we wi de sɛl. So if yu de boundary bitwin ɛnitin de, dɛn yu want si naw aw yu go kriet da jɔb makɛt we yu go se na in a de bring kam insay naw fɔ bring 500,000 jobs. So yu de frem di landin spes. Bɔt we da pɔynt de se di infleshɔn na di men tin we a de tray fɔ kɔt dɔŋ, ɛn dɛn yu de si di we we yu projɛkt da infleshɔn fɔ lɛ kɔt dɔŋ, na way of spending more on areas dɛn we yu go si se na eria rili we na dɛn de pafɔm di jɔb. So dat go mek dɛn gɛt mɔ. Lɛk yu ɔlwez se, we yu dɔn pripia di pipul dɛn we de mek di jɔb fayn, ɛn dɛn da ɛkspɛns de na de dɛn ɔl kam. So di pɔynt ɔf dimɔkrasi naw fɔ lɛ i go diliva am naw at di ɛnd tail, i go si se i go bring yu prɔblɛm. Na in yu de si ɔl egen towards aw dis kɔmyunikeshɔn we dɛn de bring fɔ lɛ dɛn jɔs go de kam tɛl yu sɔmtin, hoping that dis go ebul fɔ lɛ i go bring pipul dɛn go kwayɛt, dɛn rilaks, dɛn kɛri ɔn ɛn biliv se wetin di pɔsin dɔn se am. So it's a tying up of ideas dɛn we yu gɛt fɔ tray se na fairness na in wi de luk fɔ. Na say we dɛn go ebul fɔ engej di pipul dɛn very actively, so dat wetin di pipul dɛn gɛt we dɛn no skil, dɛn tap da nɔlɛj frɔm dɛn, ɛn dɛnsɛf kam wit wetin dɛn de kam put bifo. But it's actually an area we da agroforestry ɛn aw dɛn go bring institutions dɛn we nɔ go ivin afɛkt wetin di pipul dɛn layfstayl go de. Bikɔs naw wi de si lɛk an eria bak we dɛn want fɔ si divɛlɔpmɛnt. A si dɛn de aks di minista abawt dat Bishop Johnson eria lately. So dɛn aks am sɔntin abawt di ɛnvayrɔmɛnt, di ifɛkt. Oke, na di divɛlɔpmɛnt say, yu si se mɔ i briŋ se na kɔpɔ i go briŋ, wi go ɛkspand dis. Bɔt we dɛn aks in ditel, if yu rili luk, yu si i nɔ bin akchuali tray fɔ sho wi wetin dɛn dɔn put in ples, se, wɛl, dis, i nɔ go afɛkt di ɛnvayrɔmɛnt. If na so wi du sɛf, dis go rizav dis, ɔ lɛk we wi tɔk ɔf di animal spisi dɛn, di difrɛn tayp dɛn we dɛn tray fɔ se una prizav dɛn. Durin dat tɛm, dɛn ebul fɔ prizav dɛn. Ɛn na in simila akɔdin to dat EU lɔ we dɛn se taxonomy, fɔ lɛ una go gɛt brids ɔf animal dɛn na dat say de. Bɔt if una nɔ ebul fɔ put gaydlayn se, wɛl, if wi de akchuali mek dis ples, i prodyus dis, bɔt dis na in wi put as sefgad fɔ satin spisi dɛn we spɛshal. Fɔ se tumara if bot dɛn de rotet na ya, dɛn go dɔn distɔb dɛn abitat usay dɛn kin de liv na di wata, na difrɛn say dɛn go go. So yu nɔ go gɛt dos tayp ɔf animal na eria de egen. Yu go fɛn awt se dɛn go dɔn muv go fa, maygrate. So yu gɛt fɔ sho se dis na in di marin plan we wi dɔn put se, wɛl, di wata in kɔntɛnt, wi nɔ go kɔntaminet ɔ wi nɔ go dɔti am bikɔs ɔf watɛva wi de du. Ɛn dɛn di animal layf we de de, wi nɔ go distɔb am. Ɛn dɛn te to di land naw, usay na di plant ɛn tin dɛn we de nia dat si de, dɛn go gɛt dis ɛn dis prɔfit. Bɔt if yu jɔs se nɔ, ɔl wi nid fɔ no, as lɔng as i de kriet jɔb, ɛn as lɔng as wi dɔn engej, dɛn de se, wɛl, a si dɛn go at fɔ ansa. So yu si se most tɛm sɔm plan dɛn de de na mɔ ɔf jɔs wetin go fit widin dat eria we dɛn go se, wɛl, pipul dɛn go de tɔk se, wɛl, dɛn dɔn kam gi am to Chinese dɛn. Bɔt yu nɔ jɔstifay fɔ tɛl wi se way ɛn aw yu de sikyɔ dat eria de we dɛn kwɛstyɔn fɔ se, trali, lɛ dɛn nɔ put dis tin na ya. Si, so yu nɔ rili tray fɔ sho na di faynans we go gɛt fɔ kɔmɔt awt ɔf de. What about the long running things? So yu kin si in bɔku ples dɛn, na in de go ɔn, na in de go ɔn. So we yu gɛt fɔ se divɛlɔpmɛnt ɛn yu de tray fɔ briŋ in infɔmeshɔn, na dɛn tin ya yu gɛt fɔ de mek sure se yu dɔn du. Bikɔs we yu du dɛn ɛn yu tray fɔ fɛn we fɔ stɔp dɛn, yu nɔ go gɛt prɔblɛm fɔ kam tray kɔnvins di pipul dɛn bay yu yon aydia. Dɛn yu go si se di pipul dɛn de flo bikɔs dɛn de si, dɛn de fil am, dɛn go si aw tin dɛn de go. Yu si, bɔt we yu kriet an ɛnvayrɔmɛnt we ɔl di pipul dɛn na wan say dɛn de luk, ɛn dɛn natin nɔ de we de influɛns di pipul dɛn fɔ se dis na in go bi a meaningful change, we go put se na dis go ɛp di pipul dɛn go, i go bi ɔlwez questionable. Kɔmin naw, lɛk di eria ɔf dat eria na dat sikyɔriti say na Niger. A onli op se lɛk di advays we yu gi to di prɛsidɛnt, i go lisin to am. Bɔt wi ɔl de si se ɛvribɔdi de gɛt difrɛn we fɔ rispɔnd to am. Wi si ivin di minista insɛf, i bin gɛt difikɔlti in ansarin dat patikyula say de bitwin rileshɔnship wit Guinea ɛn rileshɔnship wit ɔdas, ɛn bes ɔn di wan dɛn we de na in say, se dɛn go say dis, aw dɛn go riakt. Wisɛf bin si i so difikɔlt fɔ lɛ i ansa dat say de. Bɔt ɔl wetin wi de si na tɛknik those guys are playing, ɛn naw di wan say na fɔ ol da man as hostage, di ransɔm we dɛn go bagin wit. Dɛn nɔ go wan lɛf am in kes ɛnibɔdi atak dɛn. Ɛn dɛn naw dɛn de yuz di yuman dɛn, kɔnvins dɛn naw fɔ lɛ dɛn rali biɛn dɛn as human shield. Ɛn yu naw as a fɔrin fɔs, rimɛmba, i vɛri difikɔlt. Bikɔs ivin we wi si ECOMIG bin ɛnta na Salone, yu bin dɔn tɔk ɔl di gud ɛn di bad tin dɛn we ɛnd ɔp fɔ ɛnd. Ɛn we yu de si dɛn ɛnta, na vɛri big tin. Bikɔs una gɛt fɔ mobilayz di trup fɔ lɛ dɛn muv towards the area of dat say dɛn de we una wan kɔmɔt. Ayda una de du mass bombardment ɔ una go de du ground and aerial bombardment fɔ ɛkspand una spes. Una nɔ go jɔs de shut nɔmɔ lɛk dat. So yu fɔ gɛt tɛkniks. So yu de si se na dɛn de yuz di sitizin dɛn fɔ mek a shield fɔ se dɛn de gɛt sɔpɔt biɛn dɛn. So fɔ pas bitwin doz bawndri naw as a foreign force, so na tu tin yu gɛt fɔ luk naw aw i go afɛkt. So a wan op se dɛn tin dɛn de ɔl dɛn go luk dɛn, bikɔs dɛn dɔn gɛt dɛn tu strategy dɛn de we dɛn de protɛkt dɛnsɛf wit. So, bɔt wi nɔ no aw strɔng dat go ɛp. Bɔt wi op se dɛn go gɛt a bagin we dɛn go luk into aw fɔ manej sistɛm, di fɔlt ɔf wetin kin kɔz dɛn tin dɛn ya, ɛn aw dɛn go avɔyd dɛn ɛn dɛn spik di trut fɔ lɛ tin go go bifo. Usay nɔ ebul, dɛn jɔs go de bayo bayo te di trut kɔmɔt insay de. Bɔt na individuals dɛn de we dɛnsɛf dɛn de du tin we nɔ fɔ bi, we sometimes di we we others dɛn de react, i nɔ de wok. Bɔt a only hope se wi go gɛt a way we wi go gɛt meaningful change of peace, growth and development, agriculture, ɛn pipul dɛn go gɛt di we we dɛn layf fɔ gɛt. And thanks a lot for bringing me up, and thanks so much, sir. Thank you very much, sir. Thank you very much, Yusfriend. You're welcome, yes, sir. Memzo, yu de aks fɔ Gentle. I bizi, i bizi, i de kam. Yes, Alpha, welcome on board. Yu summary for the week, sir. Yeah, thanks for having me. And I think Usfriend dɔn already mek mention of some of the things dɛn we wi se during the course of the week. As always, dis na Satide, ɛn a tink mi few things caught mi attention na di social media and of course in di nyuz dɛn we de go on na di kɔntri. Di fɔs wan we caught mi attention na wit dis increase in kush or drug taking. Wi fɛn ɔt se communities dɛn dɔn bigin tek upon themselves fɔ ensure se, wɛl, a nɔ go se dɛn prevent kush taking, bɔt a tink fɔ reduce the way and manner at which youth dɛn de engage in kush or drug abuse. Is it the right approach? Mi will always say this one, nɔto di rayt approach. Yu nɔ go parade pipul dɛn. Di wan we a si dis, a tink early this morning, I don't know which community dan de, dɛn parade di pipul dɛn we de tek kush, wetin dɛn kɔl. Dan de na shem, i de kɔz stigma, i de kɔz lot and lot and lot of things. Yeah, the government should be very serious in fighting against drug, in fighting against kush taking. You know, there are a lot of reasons why pipul de go into drug abuse or drug tins dɛn lɛkɛ da wan dɛn de. Ɛn wan especially Sierra Leone we wi fɛn wisɛf, the high rate of poverty, the unemployment and all these things. Sɔm man na frustration de ɛnd ɔp fɔ mek i go tek drɔg, de bigin smok ɛn dɛn tin dɛn de. Look at how many skul pikin, ɛvri ia wi de gɛt a huge amount of people we de graduate. If yu du a survey right now, there are people who graduate, we dɛn graduate frɔm 2001 or so, whatever. Fɔ lɛ dɛn gɛt official job, i nɔ izi. Ɛn most of di subject dɛn bak we dɛn de ɔfa na di universities dɛn, are they job we ready marketable? Most of them are not. Yɛs, sɔmbɔdi go du Africa history. Which job i de kam create? So wi universities and higher learning institutions dɛn fɔ create courses dɛn ɔ fɔ create tins dɛn we pɔsin go stɔdi, as i de kɔmɔt, i de bi useful to the society. Na dis de apin na dɛn pat ya, dɛn de create courses, dɛn de create nyu nyu streams dɛn fɔ mek we as yu graduate, yu useful to the environment, yu useful to di kɔntri. Na so dɛn de du am. Bɔt tɛl tide wi de pan ol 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 sistɛm. Wi nɔ de transfɔm wi sistɛm, di universities dɛn. So da pikin with all his zeal, i dɔn lɛf SS, i dɔn jomp fɔ go yunivasiti. Kɔmɔt de, i dɔn go spɛn 4, sɔm man 3 ia, sɔm man 4 ia, sɔm man 5 ia, dipɛn wetin yu de go stɔdi. We yu kɔmɔt, yu kam dɔŋ naw, yu dɔn graduate, yu perɛnt dɛn dɔn gladi, dɛn dɔn spɛn dɛn las las mɔni. Yu kam sidɔm for the next 2, 3, 4 years, yu nɔ gɛt no job. It's a whole frustration. So dat mek yu si a high rate of drug abuse. Wetin di gɔvmɛnt de du? Wi ɔlwez, lɛkɛ mi, a ɔlwez go se dis na ya. Until mi si di gɔvmɛnt, yu no, tek drastic action against kush taking, selling of kush, ɛn di wan we de impɔt kush kam na da kɔntri de, na di tɛm mi go blo. But if not, I will keep saying this one every other day because it's killing the young generation. It is killing the youth dɛn. Bikɔs we yu wach dɛn de sik, sɔm man de mentally disturbed. You see? So we have to ensure se di gɔvmɛnt tek responsibility of this. Alpha, di kɔmyuniti dɛn, yu wach the level best, they are limited. Yu wach di police press briefing on Thursday? Yɛs. We dɛn tɔk bɔt kush, yu wach da say de? A wach am, a wach am. A ivin si wan ɔda wan we dɛn se dɛn confiscate sɔm kush na di bɔda. But it's still not much fɔ lɛ dɛn, bikɔs di tin de all over. Na dat mi de se. I de all over. A wach am, a dɔn se yɛs, bɔt wi want fɔ si mɔ. If wi jɔs sidɔm bak ɛn rilaks, dat press briefing ɔ we dɛn mek na pepa, wi sabi Salon. Wi nid mɔ ɛfɔt. Wi nid gɔvmɛnt fɔ ɛmpawa wi polis fɔs fɔ du mɔ. Da Salone aywe de we dɛn de, wetin dɛn kɔl naw, bikɔs fɔ mi, a tink fɔ go Ɔplɛn na di men rod dan de. Yɛ, dɛn nid fɔ de chɛk drayva dɛn. Bikɔs we yu nɔ de in da tin de, yu go slip na rod, yu go gɛt aksidɛnt. Yu luk aw di aksidɛnt ret de ay, de inkris. So di gɔvmɛnt nid fɔ du mɔ, ɛn wi go stil kɔl ɔpɔn dɛm. Yɛs, di polis dɛn pul prɛs brifin. Yɛs, dɛn dɔn stat. Kɔrɛkt. Is that the end? No. Dɛn nid fɔ ɛmpawa dɛnsɛf mɔ. Nɔto fɔ go kech di wan dɛn we de smok ɔ we de tek am, bɔt na usay di tin de kɔmɔt fɔ blɔk. So fɔ mi, na anɔda wan tin we mi rili, rili we kɔt mi atɛnshɔn, we a se mi, a go kɔntinyu fɔ se dis wan until, you know, drastic action, because it's not getting down at all. Di ɔda tin we a go kwikli fɔ tɔk ɔn, dɛn a tink dɛn a go gɛt wan mɔ pɔynt. Na di kayn we we tif dɔn rampant. I siriɔsli de inkris egen. Rampant, rampant stilin. A nɔ de bring Samuel Wazi ishu, lɛk a se, wi dɔn tɔk ɔn sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. But the fact remains, di tif dɔn inkris. What is the police doing? Are they well equipped? Lɛk a ɔlwez de se, wi polis dɛn rili, rili nid, yu no, lɛ dɛn mek not only salari bɔjɛtin dɛn de put. Lɛ dɛn gɛt bɔjɛt we dɛn ebul fɔ improve on their capacity. Lɛ dɛn de du savis, lɛk lɛ dɛn de du kɔlaboreshɔn wit kɔntri dɛn we gɛt advanced police skills. Dɛn tren dɛn. So we dɛn de go, dɛn de du tins, so yu de si di rizɔlt. Wi polis, yɛs, a nɔ de kray dɛn naw se dɛn nɔ de du, dɛn de tray o, bɔt dɛn, yu no, dɛn nid mɔ sɔpɔt frɔm di gɔvmɛnt, ɛn not only gɔvmɛnt, ɔda instityushɔn dɛn we tink se kin ebul fɔ sɔpɔt di polis fɔs, fɔ lɛ dɛn bi fɔs fɔ gud, dɛn kin ebul fɔ du da wan de. Bɔt di tif ret dɔn rili, rili de inkris. A nɔ no if na we na ren sizin mek di tif ret dɔn inkris, bɔt i tumɔch. Lɛk a mɛnshɔn di las tɛm, dɛn pati ya na di wan, nɔto onli di polis nɔmɔ. Dɛn gɛt ɔda ɔganayzeshɔn ɔ instityushɔn dɛn we dɛn na dɛn de klamp dɔŋ dɛn kraym we dɛn na di CBD eria dɛn. We yu luk at di polis nɔmba, vɛri, vɛri smɔl. So fɔ se dɛn go de ɛvriwia, ɛnitɛm, ɛvritɛm, nɔ. Bay naw, dɛn fɔ gɛt wetin wi kɔl di downtown safety community, safety watch. Dɛn tin dɛn de. Dɛn na lɛk mi yon stet we mi de so. Da wan de na dɛn de ɛp protɛkt di downtown eria. We yu si if dɛn kech ɛnitin, dɛn kɔl di polis, di polis de kam, dɛn tek da mata de ɔp. These are the things we sɔm ɔf wi de bring awt, lɛ wi polis fɔs dɛn lan frɔm dat. Dat go ɛp fɔ ridyus di prɛshɔ pan dɛn. Dɛn rili, rili, di gɔvmɛnt rili nid fɔ ikwip dɛn. Dɛn lak lɔt ɔf tin dɛn. Di las tɛm we dɛn bin sho wi dɛn motoka dɛn we bin gɛt GPS pan am, a nɔ no if dɛn dɔn gi dɛn mɔ. Te tide. So dɛn nid mɔ ikwipmɛnt. Dɛn nid kameras. Dɛn nid a lɔt ɔf tin dɛn. Lɔt fɔ mek tins go bifo. Lɛ dɛn ebul fɔ mek dɛn wok izi. Dɛn kɔmyunikeshɔn sistɛm fɔ bi vɛri, vɛri mɔch, yu no, advans. We yu kɔl polis so, wan tɛm yu fɔ ebul fɔ gɛt dɛn. So fɔ mi, dat mek a de ɔlwez de kɔl di gɔvmɛnt, bikɔs we yu luk at wi risɔsis, a ɔlwez de se dis, na dɛn de in kɔntrol ɔf wi risɔsis. So na dat mek wi de kɔl ɔpɔn dɛn fɔ sɔpɔt di polis vɛri, vɛri siriɔsli, so dat at lis dɛn go ebul fɔ klamp dɔŋ di drɔg abyus we de tek ples na di kɔntri, as wɛl as di ay tɛft ret we de apin. Di las tin we a go tɔk ɔn bifo a drɔp di layn, ɔnɛstli, di ren stil de kam. Wi de kɔl ɔn pipul dɛn, nɔto onli ɔn gɔvmɛnt dis tɛm arawnd. Kɔmyuniti, lɛk mi yon kɔmyuniti, wetin dɛn de du, ɛnitɛm we ren de kam ebi, dɛn de kɔmɔt na do ɛp dig, klia dɛn gɔta dɛn, dɛn drenej dɛn we de blɔk. Lɛ wi ebul fɔ put kɔmyuniti risɔsis togɛda fɔ ɛp di gɔvmɛnt ɔlso, di kansul dɛn. Lɛ wi nɔ sidɔm, pipul dɛn de day, pipul dɛn de lɔs dɛn prɔpati. Wi onli se na gɔvmɛnt. Bikɔs na wi de blɔk di rod dɛn, na wi de blɔk di gɔta dɛn. Si sɔmbɔdi de bil, te i blɔk di wata rod bikɔs ɔf sɛlfish intrɛst. So lɛ wi, as di ren de kɔntinyu fɔ de kam, na Ɔgɔst de go so. Lɛ wi pre, lɛ wi kɔntinyu fɔ pre ɔlso. Ɔf kɔs, di wɛda fokastin, lɛ dɛn kɔntinyu dɛn wok. Wi dɔn se dat de na ya. Lɛ dɛn kɔntinyu dɛn wok. Lɛ dɛn ebul fɔ provayd mɔ infɔmeshɔn fɔ pipul dɛn. So dɛn wan dɛn we de na dɛn prone area, disaster prone area, dɛn go bi very much active bikɔs dɛn dɔn gɛt di infɔmeshɔn beforehand. If nɔt, wi nɔ de pre lɛ disasta bi, bɔt Gɔd nɔ go mek dat de apin. A tink dat na mi yon fɔ dis Satide. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Yeah. We Alpha bin de tɔk bɔt di Kush, di press briefing we Salon polis gi, a tɔk am di ɔda de. Na lɛk advays. A tink on the comment section, mi a aks se, ɔmɔs dɛn dɔn kech? Bikɔs Salon polis de kam advays. Nɔ. Lɛ dɛn du di arɛst. Lɛ dɛn du di crackdown. Na dat dɛn want dɛn fɔ du. The rate and the state at which pipul dɛn de tek Kush, a tink i dɔn pas da tɛm fɔ advays fɔ tɛl pɔsin se, e, ɛn dɛn tin ya una de impɔt kam, i nɔ fayn. Wi dɔn pas da stej de. Yɛs, Uma, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Thank you very much, Triple A. I want to thank Alpha and Mr. Wilfred. A stat wit dis agrikɔlchɔ we wi tɔk bɔt di las tɛm. Egen, mi ol di vyu se wi nɔ de kɔntribyut 61% ɔf wi GDP. Yeah, wi nɔ de, yeah. Lɛk a bin gɛt a tɔk wit mi brɔda Tony tide. Mi na a visual learner. Show me. Show me where. Where? I nɔ de. So a nɔ de ivin west mi tɛm on dat. Di pipul dɛn gɛt fɔ du mɔ. Yu no, wi yonsɛf sɛf, wi pipul dɛn, bikɔs most ɔf di tin dɛn we wi de pɔnish fɔ, na tin dɛn we wisɛf sɛf ebul fɔ plant. Guinea nɔ fɔ lɔk rod fɔ wi fɔ yabas ɛn pɛpɛ. Mebi wi bin gɛt gud sɔyl pas dɛn yon. So wi fɔ ebul fɔ du sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. A nɔ de tɔk bɔt di mechanic agriculture pat, bɔt di wan dɛn we yusɛf sɛf go plant sɔmtin, yu nɔ tu, yu nɔ nid mashin. Dat de na difrɛn wan we yu de du fɔ sɛl ɔ ɛkspɔt, dat na difrɛn tin. Bɔt tins we yusɛf go plant fɔ yusɛf ɛn it, du am. Bɔt na Salon naw yu de go, yu go bi sɔprayz fɔ go na provinces dɛn se pipul dɛn stil de tɛl yu se plasas de ya. Na di prɔvins, na de yu de tɛl mi se poteto lif de ya, kasada lif de ya. Rili? Wetin dɔn de go na wi layf? We ɛvritin na sɔmbɔdi ɛls fɔ du am fɔ wi, dɛn wi go bak. Nɔbɔdi nɔ go, if yu de na di prɔvins, yu tɛl mi se kasada de ya, koko de ya, poteto de ya, a nɔ de ivin lisin to yu bikɔs yu west mi tɛm. I nɔ fɔ apin. Di nɛks wan we a de tɔk bɔt na bɔt Lima. Yu si, jɔs lɛk wetin yu bin se. Mi, Lima, sɔntɛm dɛn de, i kin luk lɛk se na a yɔŋ man we de luk fɔ exposure, bikɔs se i bin de na di military during the APC time. According to am, dɛn faya am de, i bin gɛt chans fɔ go kɔlɛj. A nɔ no if i gɛt ɔl da anga de. Bɔt pipul lɛk Lima dɛn, i bin no we di tin dɛn we i de du, extremely inhumane tins dɛn to ɔda pipul dɛn, especially we i bikɔm a deputy minister. Bɔt in na wan ɔf di pipul dɛn we fɔ ɛnjɔy dis pati, bikɔs Lima, wi bin de wach am as yɔŋ man, i go tru a lot, ɛn i rayt. Wetin i se, ɛvritin, i go tru a lot. Lima during the campaign time las ia, Lima de de we dɛn de, as soon as i de de na motoka, i yɛri sɔmbɔdi tɔk bɔt Maada Bio, i kɔl Maada Bio nem na redio, i de jomp fɛns. I nɔ te mek dɛn de go put am na Pademba Road, we i go jomp fɛns na SLBS, bikɔs sɔmbɔdi bin de tɔk bɔt Maada Bio na redio. So, a nɔ no, mebi dɛn go fes am kam bak. Bɔt dis na di tin dɛn we yu de du bad, yu de kɔmit kraym bikɔs yu de na pawa. Wɛl, da nays blak Land Cruiser we yu de drayv, we gɛt polisman de sidɔm na di frɔnt, de sidɔm na di bak, de kɔz ɔl kayn mayhem. Naw i nɔ gɛt egen. Wetin yu gɛt fɔ du naw? Dɛn di ACC, dɛn pipul dɛn na a mockery. Dis na a jok. Da 61 milyɔn de, dɛn dɔn sheb sheb am. Ɛni mɔni we da man de gi Maada Bio, i de put am pan in bɔjɛt, in budgetary allocation to in wage bill we i gɛt. No mɔni nɔ de, so nɔ west yu tɛm. Omar Smith, mek a ɛp yu. I heard him. I heard him. I'll be there. I heard him already. I'll be there. So na waste of time. Dɛn mɔni dɛn de we i de gi da man de, i nɔ de kip am. I nɔ de no say. So lɔng nɔ de at we biɛn dɛn mɔni dɛn de. Go aks Maada Bio if i gɛt dɛn mɔni dɛn de. I nɔ gɛt dɛn. Dɛn di chief minister de tɔk bɔt di diaspora. Ghana, dɛn so gud ɔn am bikɔs mi dɔn lisin di president of Ghana, i de emphasize aw i de praise di bɛnifit we di diaspora de du towards Ghana economy. Dɛn ivin gɛt an office of the diaspora, lɛk di wan we Ernest Bai Koroma bin gɛt, we Ernest Bai Koroma, yu no, bin fek. Di kayn emphasis we dɛn de put, ivin dɛn monument dɛn, dɛn parks dɛn, dɛn de gɛt dɛn rɛdi naw fɔ Disɛmba. Bikɔs dɛn no se dɛn pipul dɛn de kam, jɔs lɛk wi. Bɔt na jok wi de pan. Na jok wi de pan. Wi nɔ min biznɛs. Naw wi go to di Niger. Di Niger biznɛs, dis na a typical example fɔ jɔs sho se i dɔn de rich to a point, bikɔs di onli pɔsin we tinap so wan go fɛt fɔ dat na Tinubu, bɔt dɛn bɔbɔ dɛn de wet fɔ am. Especially di wan na Burkina Faso. I luk lɛk se na di nɛks Thomas Sankara naw wi dɔn gɛt so. Lɛ dɛn go. Dɛn de wet fɔ dɛn. Bikɔs una nɔ de de wit di cabal, dɛn de go afta di smɔl kɔntri dɛn we dɛn de fɛt bak. Na di sem tin dɛn du to Yahya Jammeh, we dɛn rɔn am out of Gambia. Naw go aks Gambian dɛn. Lɛ dɛn tɛl yu bɔt Adama Barrow, wetin i du dɛn. Na di sem tin, bɔt we na big kɔntri we gɛt well-equipped ammunition, dɛn nɔ de go afta yu. Way dɛn nɔ se da sem wɔd de to Guinea? Dɛn gi Guinea 1 wik. Nɔto 2 ia di man de rɔn so. Way dɛn nɔ se dat to Mali? Way dɛn nɔ se dat to Burkina Faso? Bikɔs na Niger, na in smɔl, na in dɛn wan go afta. A gladi we dɛn brɔda dɛnsɛf dɔn pik ɔp fɔ dɛn. Bikɔs dɛn nɔ go gɛt wetin dɛn, lɛ dɛn klin dɛn os. Lɛ dɛn klin dɛn os. Wi gɛt di former president of Guinea. I win. I chenj di constitution. I kil pipul dɛn jɔs fɔ go fɔ third term. Sem tin apin na Ivory Coast. Dɛn dɛn de tɔk se democracy, i gɛt fɔ go bay di ballot. Aw lɔng wi go sidɔm wi de wach aw dɛn pipul ya de destroy pipul ɛn dɛn dɛn se wi nɔ nid military intervention? Bɔt wi de wach dɛn. Di sem tin apin na Ivory Coast. Sem tin apin na Ivory Coast wit di gay we de naw. I manipulate di constitution, i chenj am fɔ go fɔ third term. Na di sem tin de abawt fɔ apin so bak na Senegal. Di yɔŋ man we stand agens am, naw i de abawt fɔ put am na sɛl. Dɛn dɛn se dɛn nɔ fɔ du military intervention. So fɔ de lɛf dɛn crook, dɛn pipul ya fɔ de damej dɛn, dɛn wikɛd pas di ami man dɛnsɛf. Bikɔs naw yu de si Facebook sɔntin we de go ɔn. Doumbouya naw na bayk i de rayd wit di pipul dɛn. Na bayk i de rayd wit di pipul dɛn na Guinea. Ɛn i de du wɛl na Guinea. Probably dis in shɔt tɛm, i dɔn du bɛtɛ sɛf pas da ol pa we bin de fɔ tu tam. Lɛ dɛn go, lɛ dɛn go. Lɛ dɛn go na Niger. Dɛn go mit dɛn de. Lɛ dɛn go de. Ɛn di ɔda tin we a go wan bring na dis ɔda polis gay we dɛn bin tɔk se dɛn arɛst. Yu no, mi, a nɔ gɛt ɛni prɔblɛm. Ɛnibɔdi we wan bring anarchy to da kɔntri, dɛn fɔ go afta am. Bɔt dɛn gɛt fɔ du dɛn due diligence. Ɛn a op se Sierra Leone ɛn Liberia, dɛn gɛt da treaty signature we dɛn sayn, yu no, fɔ jɔs hand over suspect to dɛn lɛk dat. Bikɔs wi ɔl no wetin de apin na African countries dɛn. Dɛn nɔ de go bay di lɔ. Yu no, dɛn nɔ de go bay di lɔ. Bɔt a op se Liberia no wetin dɛn de du ɛn dɛn du am di rayt we. Yu no, ɛn Alpha bin de, egen, a go wan tɔk abawt dis prɛs sɛkritari, di nyu sistɛm. Mi, a lɛk am. A lɛk, to mi, a bin ivin aks kwɛstyɔn. Wi rili nid Ministry of Information. Nɔt onli fɔ lɛ dɛn divayd am, wi nid am bikɔs State House alon, dɛn kin ebul kriet dɛn yon prɛs tim we ɛni infɔmeshɔn we dɛn want tɛl, infɔm di neshɔn ɔ di pipul ɔf Sierra Leone, di prɛs sɛkritari kin du am, dɛn kɛr am, dɛn du am naw. I jɔs du am couple of days ago, ɛn i du am naysli. I kam, i tɔk nays. Wɛl, a nɔ no if na nays, bɔt i tɔk. Dɛn i ansa kwɛstyɔn. Dɛn aks am kwɛstyɔn, dɛn i ansa kwɛstyɔn. Bɔt i se i go de onli du am two times a month. A op dɛn inkris am to four times a month, at least one time a week. Bikɔs if i lɛf to mi, dɛn fɔ du am ɛvri de. Ɛn dɛn fɔ kip di pipul dɛn infɔm dan dɛn de drag dɛn, kɛr dɛn go ɔl di we na Ministry of Education ɛn Ministry of Information. Dɛn ɔl go sidɔm lɛk se na ti pati dɛn de pan. To mi, i nɔ mek ɛni sɛns. Di push, yɛ, mi ɔlwez de on the fence wit dis. Bikɔs pipul dɛn gɛt fɔ lan fɔ tek rispɔnsibiliti ɔf dɛn yon akt, ɔf dɛn yon layf. If yu gɛt mɔni fɔ bay kush, yu gɛt mɔni fɔ, aw yu go diprayv yusɛf fɔ bay kukri, dɛn yu bay kush? Dɛn yu tɛl mi se na kush de mek yu fil gud. A ɔndastand bikɔs a de na di fil. A gɛt famili mɛmba dɛn. A gɛt frɛn dɛn, a min, ko-woka dɛn, we de ɔlwez tɛl mi se alcohol addiction na disease. Drug addiction na disease. Sɔntɛm dɛn de, bikɔs a ɔlwez de tɔk se, yu de kɔntrol yu yon layf. Yu no wetin gud fɔ yu, yu no wetin nɔ gud fɔ yu. Yu no, aw a si da vidio de we Alpha put na di forum the other day. Luk di bobo dɛn. Luk we dɛn layn dɛn ɔp. Luk dɛn bɔdi. Luk di ɔda bɔdi. I de ivin kɔnt ɛvri bon na in bak. Luk in bɔdi. Na day rod i de so. Anyway, Triple A, thank you very much, my brother. Let somebody else pick up the call. It's so sad with this kush business. Thank you very much, Omar. A want fɔ se thanks to Omar, bikɔs Omar, especially in kin de na jɔb, bɔt i ɔlwez de tray fɔ mek i bi pat ɔf di program, yu no. We always appreciate that. It's Saturday. Relax. Relax. Nɔto rilaks, so relax. Aw fambul dɛn kin tɔk se, if yu sabi dat kin tɔk se, well, it's up to you. Bɔt rilaks nɔmɔ. Yɛs, Ezekiel, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Thank you so much, Triple A, and to all the panelists dɛn and listeners. Thank God again for another Saturday. I think for me, some of the things dɛn we a pik ɔp dis wik, I listened to the Chief Minister. I tɔk a lot about tin dɛn we de go ɔn, bɔt wi kam mainly bɔt wetin na di plans fɔ di diaspora, yu no. I nɔ luk lɛk se dɛn gɛt ɛni plan dis tɛm fɔ se bambay dɛn go gɛt Office of the Diaspora, ɛn a nɔ tink se plan de fɔ dat. So it seems like i jɔs opin. Udat wan go fɔ go du wetin nid fɔ du fɔ ɛp na Sierra Leone, di do opin. Bɔt lɛk wetin yu bin se, yu no, i gi ɛgzampul ɔf aw sɔmbɔdi go vɔlɔntia, bikɔs na vɔlɔntia dat de a si, fɔ wok fɔ de fɔ 5 mɔnt. Na difikɔlt sityueshɔn we nɔto tin we i jɔs izi fɔ lɛ ɛni ɔf wi fɔ du dat. Because the reality is, like, ɛni ɔf wi we de na ya, if yu kia bɔt famili na da kɔntri de, yu gɛt almost a barrage of family members we di rispɔnsibiliti de pan yu. Most ɔf dɛm, na yu de mek da impakt na dɛn layf. Fɔ lɛ dɛn, sɔm lɛ dɛn go na gud skul, sɔm fɔ lɛ dɛn ivin put fud na tebul, sɔm fɔ lɛ dɛn gɛt smɔl biznɛs fɔ tɔn tɔn, yu no. Ɛn bisayd dat, yu gɛt famili na ya, ɛn yu gɛt rispɔnsibiliti na ya, yu no. Fɔ many ɔf wi, fɔ lɛ yu gɛt di ɛdyukeshɔn we yu gɛt na ya, bikɔs wi nɔ bin lɔki lɛk aw Yumkella bin lɔki fɔ kam ɔnda skɔlaship. Lɛk aw in di chief minister gɛt smɔl ɔda ɔpɔtyuniti fɔ lɛ i kam ɔnda skɔlaship. Wi ɔl nɔ gɛt da ɔpɔtyuniti de. Yu no, wi ɛdyukeshɔn i bes ɔn lon we wi tek fɔ lɛ wi ɛdyuket wisɛf. Ɛn dɛn we yu dɔn kɔmɔt de naw, yu bigin fɔ pe. Yu no, so fɔ lɛ yu grap ɛn go sidɔm na Sierra Leone fɔ 5 mɔnt yu nɔ de gɛt pe, yu gɛt famili na ya, yu gɛt rispɔnsibiliti, ɛn, yu no, i nɔ rial, yu no, i nɔ rili rial. Yu no, da pɔsin de we i mɛnshɔn, a want fɔ no wich kayn rispɔnsibiliti i gɛt na ya in Sierra Leone fɔ lɛ i go 5 months not getting paid. You know, so the reality is like, you know, a lot of pipul dɛn we wi de na ya, I mean, even though wi gɛt dis rispɔnsibiliti, one way or the other, wi stil de du certain investment. A tink di kwɛstyɔn we prɔbabli fɔ gɛt fɔ adrɛs na fɔ aw dɛn go mek dat fɔ wi easier we yu de lɛf ya ɛn go, some of the parameters dɛn we dɛn gɛt in place in terms of fɔ stat biznɛs, especially sɔm biznɛs we de ɔp yanda, wich kayn dɔkyumɛnt yu nid, ɔmɔs tɛm yu de spɛn fɔ tɔn tɔn yu fɔ lɛ yu gɛt am. We a bin go fɔ gɛt mi dɔkyumɛnt, a gɛt fɔ postpone mi tikɛt, we kɔst mi ɔlmos $500, yu no. So, bikɔs simpul tin we dɛn fɔ gi yu am insay 1 wik ɔ, yu no, ɔ ivin 1 de, fɔ tek ɔlmos a month and 2 weeks. So, dipɛnd di structure we dɛn de put in ples, we i encouraging, bikɔs nɔto ɛvribɔdi fɔ jɔs go ɛn wok fɔ gɔvmɛnt. Yu no, di prayvet sɛktɔ, yu no, a lot of wi we de na de, a lot of pipul dɛn de tray chans fɔ si aw tins de apin, yu no. Wich kayn sistɛm in de in ples we sɔmbɔdi want fɔ stifle yu na Salone de, we yu go go de, we dɛn go hasten di prosɛs. Wi dɔn si pipul dɛn we dɛn dɔn ship sɔntin yanda, tek am na dɛn an, yu no, da kes de, dɛn bigin push, push am. Bay di tɛm yu de no, i nɔ gɛt inɔf tɛm. I bin dɔn bay tikɛt prɔbabli fɔ wan, all of a sudden di kes de tek a month or two, yu no, dɛn yu tɔn bak, yu lɛf am de. If yu nɔ gɛt pipul dɛn we dɛn de tɔk fɔ yu ɔ ɛp yu in di prosɛs, yu lɔs am. So na dɛn say dɛn de, mainly dɛn fɔ luk into bɔt aw wi go protɛkt pipul dɛn we dɛn de kam ɛn want fɔ du sɔntin na wi kɔntri fɔ ɛp pipul dɛn, fɔ ɛp. Bikɔs, lisin, gɔvmɛnt nɔ go ebul provayd ɛvritin, yu no. Bɔt we una mek di routes, mek ɛvritin easier fɔ pipul dɛn, dɛn pipul dɛn go sho ɔp fɔ du wetin dɛn nid fɔ du, yu no. So a tink na da say de mɔ fɔ tink bɔt. Nɔto ɛvribɔdi want go fɔ go wok wit gɔvmɛnt ɔ de na gɔvmɛnt projɛkt or whatever. Yu kin go ɛn du sɔntin on your own. So, bɔt if dɛn put tins dɛn in ples we de protɛkt wi we de tray fɔ du sɔntin de, dɛn dat go bi easier we fɔ lɛ wi kɔntribyut to di ikɔnɔmi na di kɔntri. Even though a lot of pipul dɛn nɔ de go fɔ go ste de, bɔt dɛn de ɔlwez kɔntribyut to di ikɔnɔmi, ɛn dat a nɔ fɔ lɛf dat biɛn, bikɔs ɛnitɛm yu sɛn mɔni to sɔmbɔdi, yu na pat ɔf di ikɔnɔmi. Yu no, remittance na, yu no, lɛk di Philippines, di remittance, i ol di ikɔnɔmi ay lɛvɛl bikɔs dɛn gɛt dɔktɔ dɛn na ya, dɛn gɛt nurses dɛn na ya we dɛn de kɔmɔt frɔm di Philippines kam wok na ya, ɛn we dɛn remit na di Philippines, i de chenj di ikɔnɔmi, yu no, ɛn so wi ɔl de participate in that, yu no. So dat na pat ɔf ɔl di kwɛstyɔn dɛn we pipul dɛn de stil aks, nɔto di wan we de jɔs go fɔ go wok fɔ gɔvmɛnt. So a op se dɛn go tray fɔ opin di perspective bɔt da eria de. Ɛn dɛn, di ɔda tin we a want fɔ tɔk bɔt egen na di drɔgs. Bra Umar, yu rayt. Self-responsibility, as wi de ɔlwez se, i vɛri, vɛri impɔtant. Bɔt a lot of tins dɛn we wi de tɔk bɔt, luk at di situation, di environment, ɛn usay di pipul dɛn fɛn dɛnsɛf. Yu no, nobɔdi nɔ tɛl yu lay. Certain ej de we yu de, yu gɛt affected by your peer group, yu gɛt by your environment, by wetin de go ɔn at the moment. Yu no, wi no parental control biznɛs we de na Sierra Leone, i nɔ dat mɔch, i nɔ strikt, i nɔ dat mɔch. Yu go na strit, yu de si smɔl smɔl pikin dɛn put sɔntin na dɛn ed fɔ go sɛl. Yu no, jɔs imajin, yu no, smɔl pikin, yu put sɔntin na in ed fɔ go sɛl. Luk aw izi ɛn tempting da tin de. We so, lɛ sɔmbɔdi kɔl yu na kɔna. O, a wan kam bay di banana we yu gɛt na yu plet ɔ di kek we de na yu plet, a wan kam bay am. Yu bɛn tu kɔna, yu no, fɔ bay dɛn tin dɛn de, ɛn dɛn all of a sudden, sɔntin apin. Si aw easily we pikin dɛn, ivin pikin dɛn we dɛn expose to di denja we de apin na sosayti. Yu no, wi nɔ gɛt no system in place, no parental control, yu no. Dɛn kin drɛs pikin nɔmɔ, o, go skul. Just imagine, yu no. So, di self-responsibility definitely i de de, bɔt at which age? Na di ej we wi de si we dɛn involve pan dis tin naw. Most of dɛm na peer pressure. Wi de gɛt di sem tin na ya. Peer pressure is very, very powerful. Yu no, if yu de go skul na ya, we a kam, ivin di 1 year high school we a participate bay, all of a sudden apin, yu no, is, o, dis na di cool group, dis na dis group. If yu nɔ bin dɔn strɔng wit yu yon mindset, yu want fɔ bi pat ɔf da grup, i vɛri izi fɔ lɛ yu jɔyn dɛm ɛn bigin fɔ du wetin dɛn de du. By the time you know it, you don become hooked to it, you know. So gɔvmɛnt gɛt fɔ ple in pat, parents dɛn gɛt fɔ ple dɛn pat. Di wan dɛn we ebul fɔ mek disizhɔn on dɛn yon, dɛn gɛt dɛn yon pat fɔ ple. Yu no, dis, di we aw i dɔn rich naw, i de at a very dangerous level. Yu no, in a small country like dande, yu no, sɔmtɛm we a sidɔm, a de jɔs de riflɛkt. A se, man, ɛvri sistɛm gɛt in advantej ɛn disadvantej. E, rayt naw, di ol wɔl, ivin di Western world, yɛ, ivin na ya, di drɔg prɔblɛm na big tin. Rayt naw, lɛk Islamic State dɛm, probably dɛn de luk bɛtɛ naw we i kam to rili dis drug issues. Rayt naw, we a bin de kɔlɛj, wi gɛt Saudis dɛn we dɛn de kam fɔ kam go yunivasiti. Dɛn de smok wid, dɛn de drink. Wan de a aks di gay, a se, "So we yu de kam gradyuet naw, wetin go apin we yu de go?" I se, "Are you kidding me?" I se, "Most ɔf dɛn klos ya, a nɔ de kɛr am go sɛf. Fɔ suspect my pocket of weed, my head is cut off." Yu no, a nɔ de definitely sɔpɔt da behavior, that kind of justice. Bɔt man, rayt naw, dɛn luk klin. Klin. Di West, drugs na dis inner cities, homelessness. Unfortunately, i dɔn rɔn na Sierra Leone. I dɔn rɔn na Sierra Leone. This is really bad. I rili bad, yu no. And many times, lɛk yɛstade, a de luk at di infɔmeshɔn we dɛn de tɛl, we dɛn put dɔŋ. Some of the dangerous chemicals dɛn we China de put fɔ food products. Most ɔf dɛm, i de kɔz kansa, i de kɔz ɔlkayn disease. A se, e, Africa, trɔbul. Yɛ, i de stil kam. Products dɛn de kam. Bikɔs di FDA we de apruv fud dɛn, dɛn de onli apruv di tɛm we dɛn de tray fɔ apruv fud. Afta dat, we prodɔkshɔn bigin, dɛn nɔ de chɛk am. Ivin di shuga kwantiti pa cereal we dɛn de introdyus am to di FDA, i vɛri moderate. Di moment dɛn apruv am naw, dɛn de pak shuga pan am so that it becomes so addictive. 1 grain cinnamon cereal we yu tek, we yu put am insay bol fɔ it am na mɔnin. If yu si di shuga we de lɛf na di bol, yu no? How much more in a place like Sierra Leone, udat de we de rid dɛn content dɛn de? Sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn se dɛn de put fɔ ɛvritin, ivin ti, ivin Chinese tea, i gɛt sɔm kɛmikal we dɛn se i de kɔz kansa. Yu no, fish dɛn naw we dɛn de gro, dat de na di wɔs, bikɔs dɛn se dɛn de fid dɛn wit ɔlkayn feces we dɛn de gro dɛn. Yu no, so Africa, Sierra Leone, yu no, if as time goes on, wi nɔ put wi pipul dɛn fɔs, e, dis na in mek i vɛri, vɛri vital fɔ lɛ wi go bak fɔ bigin gro tin dɛn we wi want fɔ it na wi kɔntri. Yu no, a wish, a op se dɛn go du dis tin wit sɔm tichin, sɔm ril infɔmeshɔn we dɛn fɔ de se, e, dis kayn fud ya de kɔz dis, i de kɔz dis. So i go ɛp wi o if wi kɔntinyu fɔ gro dis, if wi fɛt ad fɔ lɛ wi gro dis tin, lɛ wi it wi yon pɛtɛtɛ lif, lɛ wi it wi yon pɛpɛ, lɛ wi it wi yon fish. Instead of yu bigin fɔ it canned food, yu nɔ no wetin dɛn de put am insay fɔ prizav am. Fɔ lɛ yu put fud insay kan fɔ lɛ i de de fɔ 2, 3 years, yu gɛt fɔ put sɔm kɛmikal de we go ol am togɛda. Kɛmikal de, yu nɔ no wetin de insay. I kin bi sɔntin we de kɔz kansa. So Di self-responsibility we wi de tɔk abawt, gɔvmɛnt rili nid fɔ stɛp ɔp, fɔ ɛp wi, fɔ protɛkt wi pipul dɛm. Bikɔs di aydia ɔf dis developing country we dɛn dɔn bigin fɔ divɛlɔp lɛk China, India, dɛn de prodyus a lot of things dɛm we dɛn de pour na di kɔntinɛnt, na Africa. Nɔ gɛt pipul dɛm we dɛn de na di frɔnt fɔ sho lɔv fɔ wi pipul dɛm, dɛn go alaw ɛvritin. Siknɛs, wi nɔ gɛt bɛtɛ ɔspitul. Na shɔt layf na in pipul dɛm go gɛt. Yu go jɔs imajin ɔmɛni pipul dɛm we yu no, we yu fil se dɛn bin gɛt gud jɔb, dɛn de liv wɛl, and then all of a sudden, bay di tɛm yu de no, i dɔn ovawet, ɛn bay di tɛm yu de no, na day i day so. Something is wrong with some of the things dɛm we dɛn de ship. In as much as wi want pipul dɛm fɔ tek rispɔnsibiliti, gɔvmɛnt rili nid fɔ stɛp ɔp fɔ protɛkt di pipul dɛm. Yu no, so na, a tink na mi yon pɔynt dat de fɔ dis wikɛnd. Wi gɛt fɔ tek a lot of self-responsibility in tin dɛm we wi de du, bɔt wi definitely nid di sistɛm fɔ ɛp wi fɔ protɛkt wi pipul dɛm if wi want fɔ gɛt a good Sierra Leone. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Sorry for the kids in the background. Yes, sir. All right, thank you, sir. Yes, sir. Sierra Leone. All right. Wɛl, wi tɔk bɔku tin dɛm dis wik. Ɔ mebi sɔntin ɛls de we kam na yu radar. Di fon layn opin naw fɔ yu. Wetin yu want fɔ ad? Ɔ if yu tink se wi dɔn du wɛl, wɛl, wi go lɛf ya. Bɔt di fon layn opin naw, ya? Lɛ wi yɛri frɔm yu. Dɛn tin dɛm during the week we wi nɔ kin gɛt, wɛl, na yu yon tɛm dis. You're absolutely right about drug abuse na di West. Mos Dide se, the only difference with Sierra Leone is that wi nɔ equip fɔ dil wit di effect of drug abuse. Over here, dɛn gɛt bɔku bɔku rehabilitation program centres we dɛn gɛt sef spes dɛm usay adikt dɛm go go ɛn sefti du dɛn abit. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Good evening, Triple A. Good evening, listeners. This is Mohammed from Virginia. Mohammed from Virginia. Speak up small, yeah? Yu gɛt 5 minit, sa. Thank you very much. You get me now? Okay, thank you very much. A dɔn lisin to ɔl di panelists dɛm, ɔl di submissions dɛm, ɔl di summary dɛn dɔn gi fɔ di wik. A jɔs want pik on two things. Wan, a want tɔk bɔt di agricultural aspects, ɛn tu, a want tɔk bɔt di Chief Minister Sengeh, di kɔmɛnt we i mek bɔt di diasporas dɛm. So lɛ a go fɔs in the agricultural aspect. First of all, if yu luk ɔl di parliamentarian dɛm we dɛn de na palimɛnt so, believe in me, out of dɛm ɔl we go, probably no man nɔ de ɔnda sɛf we gɛt famin, we de du famin, Triple A. Dat na wan big tin dan di bak we de ambɔg wi na da kɔntri de. Wi want fɔ it Western world food. Wi fɔgɛt bɔt wi yon cultivation of food dɛm we fɔ dɔn ɛp wi fɔ lɛ wi divɛlɔp ɛn lɛ wi pul ɔnga. Yu no, dat na wan aspɛkt we di gɔvmɛnt de mis. Mi, a de tɛl yu, ɔl dɛn parliamentarian dɛm we de ɔnda, dɛn ɔl fɔ lɛ dɛn pe dɛm. Mi want lɛ dɛn go gɛt famin fɔs bak. Lɛ ich wan sho mi in fam we i gɛt. Se dis na mi fam. Lɛ wi pruv se yɛs, dɛn rɛdi fɔ mek chenjis. Bɔt sɔm ɔf dɛn wan dɛn we dɛn kam bak, dɛn stil want. Naw dɛn de kam tɔk se fɔ bil ɔfis dɛm fɔ dɛm. 200 offices, office space fɔ dɛm. Na mɔni de, way dɛn nɔ go invɛst am in a very large, dɛn mek a tɛks, lɛ dɛn kɛr go dɛn ɔfis dɛm na di provinces, na Masheka, lɛ dɛn go bil dɛn headquarter dɛm de. We yu de naw, we yu honourable, yu want, dat de go bi pat ɔf yu yon projɛkt naw. I go de na yu yon dissertation se yɛs, mi se na honourable, na dis a mek na mi kɔmyuniti. Because it's too much problems we i kam frɔm food starvation. Na in mek dɛn wi si dɛn yɔŋ man dɛn ya so, dɛn de go on a rampage, dɛn de go du dis kush. Bikɔs if yu nɔ gɛt fud, Triple A, tɛl mi aw yu go ebul fɔ tink. You can't even think bikɔs yu gɛt an empty vessel yu de pas pas. Ɛn wetin fɔ lɛ yu bren dɛd, bikɔs those drugs we dɛn de go tek, na bren dɛd. Na bren dɛd. At the end of the day, yu nɔ de ebul fɔnkshɔn, yu nɔ de ebul fɔ tink stret. Bikɔs sɔm man dɔn bikɔm frustrated, i nɔ no aw fɔ gɛt in daily bread. Sɔm man we i grap na mɔnin na ziro, sante na ziro, nɛt na, yu no. So Na 000, sɔm man de go slip. Yu no, sɔm man na 101. Yu nɔ de gɛt am na mɔnin. Pas sante, afta sante, yu nɔ gɛt am na ivin tɛm. Sɔm man we si mis am, yu nɔ kech am na mɔnin, yu nɔ de kech am ivin tɛm. Sɔntɛm pas na, yu no, so di sistɛm ɔf aw wi go ebul fɔ ɛnkɔrej, lɛ wi embark seriously on agriculture. If not to that, wi nɔ gɛt no spes we wi go ebul fɔ fid wisɛf. Lɛk di las kɔla we kɔl, we tɔk se, yu no, wi de it tumɔs tin dɛn we i bi se dɛn de kriet disease dɛn fɔ wi na da kɔntri. Yes, it is true. Satin tin dɛn wi nɔ nid fɔ it am. Di nachɔral risɔsis dɛn we wi de plant, dan de dɔn, yu no, wi de fil gud about that. We a bin de grap ɔp, a rimɛmba, wi nɔ bin de bay wetman rɛs. Mi papa we na bin fama, yu rimɛmba, dɛn de kawnt na wala rɛs fɔ wi, dɛn de kawnt na pambɔyl rɛs fɔ wi. Na in wi bin de it na wi os. Biliv mi, siknɛs nɔ de kam nia wi sɛf. Siknɛs, bikɔs ɛvri de wi de it am frɛsh wan. So wi jɔs de put pamay pan am. Dɛn bɛnt di ken dɛn, mek di bɛni. We yu si it am, yu de fil gud. The rest of the day, yu de fil fayn. Yu no, so if wi nɔ embark on agriculture, some of those honourables we de na palimɛnt, dɛn nid fɔ prodyus. If mi, na a go tɛl Prɛsidɛnt Bio, a de tɛl am se, lisin, tɛl ɛvri ɔnarebul we de de se, lɛ i gɛt fam. Ɛn in fam fɔ bi a productive fam. Nɔto fɔ gɛt fam, nɔ, yu fam fɔ bi a productive wan. Wi sɛf sɛf na diaspora na, sɔm ɔf wi gɛt fam we de mɔnitɔ. Nɔ de de, bɔt wi yay dɛn de de. Ɛn i vɛri productive. Bikɔs yu no wetin, wi de tray fɔ kriet na chenj de we wi nid. If na staveshɔn, wi go kik am awt ɔf da kɔntri de. A de tɛl yu, ɔl di yɔŋ man dɛn, nɔbɔdi go du dɛn drɔgs dɔn, dɛn go ste awt ɔf dat. Bikɔs dɛn no se at the end of the day, dɛn gɛt sɔntin we dɛn go fɔ put na dɛn stomach we go sɔsten dɛn. Naw a kam to di chif minista in tɔk, we i tɔk se, yu no, diaspora dɛn fɔ sakrifays. Pipul, first of all, sɔm ɔf wi, jɔb we wi de du, wi can't go there and do those sacrifices. Bikɔs first of all, sɔm ɔf wi, wi nid ilɛktrisiti fɔ lɛ a du mi wok. A nid am 24/7, a nid am. So tɛl mi, aw a go ebul fɔ go yanda, a nɔ ebul fɔ gɛt di besik wan we na ilɛktrisiti, a nɔ ebul fɔ gɛt am fɔ lɛ a du mi jɔb? A go ebul du ifɛktiv jɔb? A nɔ go bi ifɛktiv fɔ sav di pipul dɛn. So if yu want fɔ lɛ wi di diaspora dɛn wi go, una kriet dɛn besik dɛn de, bay dɛn besik pat dɛn de fɔ wi. Wata, layt, gud rod. Una kriet dɛn vɛnyu dɛn de. If yu dɔn kriet dɛn vɛnyu dɛn de, biliv in mi, ɛvri diaspora go go de ɛn du in invɛstmɛnt. Because those are the backbone. Yu nɔ gi mi ilɛktrisiti, a go de, mi jɛnareta alon, a go de bɔn layt bifo di mara dɔn go. Yu si, dɛn dɔn tɔk am. EDSA de gi layt. Di layt nɔ de fɔ pawa sɛf yu laptɔp fɔ lɛ yu fɔ du sɔntin. So if di bɔlb sɛf alon, so I mean, dat de, i de out of the question for us. A nɔ go lɛf mi. I mean, yɛs, a de mek a de ɛp wetin a gɛt, bɔt fɔ se a go de, a sidɔm de, a sakrifays 6 mɔnt, as di ɔda kɔla tɔk. Yu no ɔmɛni pipul dɛn de biɛn mi, we gɛt fɔ sɔvayv biɛn mi? Yu gɛt to mek provisions. Di provisions dɛn we yu gɛt fɔ mek se yɛs, fɔ kɔnvins di diasporans dɛn fɔ go de ɛn divɛlɔp da neshɔn de, wi nid gud infrastructure in place. If di gud infrastructure nɔ de in ples, as a dɔn mɛnshɔn dɛn tri tin de, wata, layt ɛn gud rod, I'm telling you, yu go si pipul go de 24/7. Wi go rɔndɔm de, wi go ɛp usɛf gɛt fɔ ɛp, wi go tray fɔ divɛlɔp wi neshɔn as best as we can. But for now, it's gonna be tough. It's gonna be tough. So government has to make that fundamental. Thank you very much, people. Thank you very much, Mohammed. Nɔ wɔri, we yu kɔl wan tɛm, jɔs no se wi de ritɔn yu kɔl. Yɛs, Martha. Yu gɛt di platfɔm, 5 minit. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Wɛlkɔm. Thank you very much. Na Martha Koroma de tɔk. Yɛs, Martha Koroma. Thank you. Yeah. Yu no, a bin jɔs gɛt sɔntin, smɔl tin we a want fɔ tɔk bɔt di agrikɔlchɔ na Sierra Leone ɛn di pipul dɛn. Bikɔs, yu no, di sistɛm dɔn chenj. Dɛn dɔn chenj di sistɛm so mɔch dat i de sɔprayz we pipul dɛn de kɔmɔt na ya, dɛn de go fɔ go du lɛk sara, ɔ dɛn de go du di memorial or whatever. Yu no, pipul dɛn de stren fɔ bay plasas. Plasas we i bi se na ɔplayn dɛn bin de pul am, dɛn de kam wit am dɔŋ. Naw, lɛk we wata de klim mawntin, na so i dɔn fiba Sierra Leone. Mi fambul dɛn sɛf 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 na Bumbuna mi kɔmɔt strip we. Bumbuna we i bi se wi we wi bin de Bumbuna, mango, na Bumbuna na de we dɛn se Mabonka. Ɛvri Frayde Bumbuna, na dɛn de kam wit mango, mango tɛm. Na dɛn de kam sɛl mango. Dɛn se Bumbuna mango dɔn kam. If yu si di we di wɔl dɔn tɔn, if pipul dɛn dɔn tɔn, dɛn nɔ tɔn bak, dɛn nɔ tɔn bak na vilej fɔ go wok. Wetin wi de tɔk so? Trip, ivin usay wi de na ya. Lɛk di sizin we wi gɛt na 3 mɔnt. 3 mɔnt sizin na wi gɛt, bɔt ɔlman de plant gadin. Bikɔs di sistɛm we wi dɔn gɛt na, we wi dɔn si na ya, a nɔ go si, ivin sɛf we a bin de Sierra Leone, we a de Freetown, a de plant. Mi, a de plant ivin kasada lif we a de pul pul, di stik, a de plant am. Da kasada lif de kɔmɔt bak. I de pul fud ɔnda. Bɔt si, Sierra Leone pipul dɛn, dɛn dɔn so mɔch andul ɛvritin, lezinɛs. We yu sɛn smɔl mɔni, dɛn se smɔl mɔni. If yu ɛp ɛnibɔdi yanda, da smɔl mɔni sɛf we yu de sɛn, i dɔn dɔn. O, ma sɛn bak. Yu no, i at fɔ tɔk, mi brɔda, bikɔs rayt naw, na wok a de go wok. A go tray fɔ kɔl in 2 wiks tɛm, we a go de na os, we a go sidɔm fɔ tɔk, mek pipul dɛn yɛri wetin rili rili, wetin wi de du na ya. Wi we fɛn wisɛf, we wi kɔmɔt pan da ribɛl wa, we wi fɛn wisɛf na ya. Wetin wi de du? Trip we, if yu go insay mi frij rayt naw, mi frij ful ɔp wit ɛvritin. Kren kren, a de avɛst am, a put am na friza. Grin, a de avɛst am, put am na friza. Dis yabas biznɛs we dɛn de tɔk bɔt na Sierra Leone rayt naw. If yu si di yabas we mi avɛst, usay a go plant, a kɔmɔt awt ɔf di siti, a go plant gadin. If yu si di tin dɛn we dɛn de kɔmɔt, if yu si pɛpɛ, di pɛpɛ, di stik, di pɛpɛ dɛn dɔn ful ɔp pan di stik te i de lɛk di stik dɛn de brok. Bikɔs da sistɛm de, a bin dɔn sabi am na Salon, a kam wit am bak na ya. Bɔt pipul dɛn dɔn chenj na Salon, lɛk se pipul, wi gɛt ɛvritin we i tek fɔ plant. Wi biɛn yad sɛf, we yu go de, lɛk se na bɛnin grɔn. Sɔri. Ɛniwe, ma a nɔ ol di layn tumɔch. Mek ɔda pipul dɛn tɔk. Wi go tɔk anɔda de. Thank you very much, Martha Koroma. Yeah. Thank you, ma. Thank you very much. Yeah. Welcome on board, Ahmed. Yu gɛt 5 minit, sa. Yes, thank you very much, Chikwe. Thank you. Nays fɔ yu fɔ mi egen wit di program. Ɛn a also se thank you to all the, you know, the speakers dɛn, you know, for the great concern we dɛn gɛt fɔ wi kɔntri. Rili nays. Mi yon tek with regards to this, you know, the youth and all of wetin de apin and with agriculture. You see, Sierra Leone as a country itself, na a very nice place when it comes towards production. But one thing wi fɔ rializ, we wi gro, of course, sɔm ɔf wi go na di siti, bɔt we wi de go to di prɔvins, wi si bifo wi pipul dɛn aw dɛn rili passionate about farming. Ɛn wi fɔ rializ se na Salon, bifo and even up to today, of course, farming na subsistence farming. Pipul dɛn nɔ de gro dɛn fud fɔ wetin dɛn de it, you know. But today, agriculture dɔn mek a lot of money. Farming dɔn bikɔm, you know, i dɔn bikɔm a rich, you know, enterprise fɔ pipul we want fɔ, you know, divɛlɔp. Bɔt if yu luk lɛk kɔntri lɛk Sierra Leone, if onli gɔvmɛnt gɛt fɔ ɛmpawa satin pipul, lɛk pipul we na diaspora we want fɔ go, ɛn dɛn dɛn gɛt dɛn smɔl smɔl fam dɛn, dɛn want fɔ divɛlɔp, ɛn fɔ ɛnkɔrej di yut fɔ mek dɛn kam into, yu no, famin. So na gɔvmɛnt gɛt fɔ, yu no, sɔpɔt dɛn egen. Dispayt we dɛn de diaspora, mebi dɛn gɛt wetin i tek, bɔt if gɔvmɛnt invɔlv, yu no, fɔ gi dɛn sɔm, yu no, dɛn gi dɛn wetin dɛn nid, bikɔs gɔvmɛnt kin ebul, lɛk mashinri. Bikɔs famin tide, if yu want fɔ mek a laj prodɔkshɔn, i nɔ chip. Yu gɛt fɔ invɔlv sɔm mashinri. Yu gɛt fɔ invɔlv sɔm ɔf dɛn mashinri dɛn fɔ mek prodɔkshɔn bikɔm laj. Bɔt di fama, di prayvet fama, if onli we gɔvmɛnt bak am, ivin if i de na diaspora, bikɔs i nid mɔni, i nid lon frɔm banks, ɛn sɔmtɛm i nid sɔm sid, ɛn gɔvmɛnt gɛt da abiliti. Bɔt if yu luk at wi yon gɔvanans sistɛm, yu no, dɛn kin tɔk in tiɔri. In tiɔri, dɛn de aylayt satin tin dɛn, yu de si se all is well, bɔt aw fɔ implimɛnt tins? Wi dɔn si fɔ di pas gɔvmɛnt dɛn, in ɛn awt, dɛn nɔ mek ɛni improvmɛnt. Dɛn nɔ mek ɛni improvmɛnt. Imajin bifo dis tɛm, ɔl dis dɛn banga dɛn we dɛn de, yu no, ɛkspɔt bifo, dɛn de bay am na, bɔt a very lucrative business. Pipul na di prɔvinsis, yu no, dɛn kin brok am, dɛn de sɛl am, dɛn ivin gɛt mashin dɛn. Mɛmba we a bin yɔŋ, we bin smɔl, mashin dɛn de go frɔm vilej to vilej fɔ brok dɛn banga. Ɔl ɔf dɛn fam prodɔkt dɛn de, dɛn de wok. Bɔt tide, if yu go na Fritɔŋ, yu go to di prɔvins, ɛvribɔdi de rayd okada. Di yut dɛn, luk naw, dɛn de tek ɔl dis drɔgs. So, yu no, ɔl ɔf dis wan, dis way gɔvmɛnt kam in, dɛn gɛt a rol fɔ ple, so dat dɛn ebul, aw dɛn go ebul manej di yɔŋ wan dɛn ya, fɔ mek dɛn si famin as a lucrative industry, fɔ mek dɛn invɔlv into. Lɛk wetin sɔmwan lɛk yu de du so. Bikɔs yu gɛt a lɔt ɔf, lɛk wetin yu de du so, de plant ɛn gɛt pipul, lɛk di yɔŋ wan dɛn we de tray fɔ ɛmplɔy. Ɔl dat de ɛp di kɔntri, de ɛp gɔvmɛnt. Bɔt dis na di rol. Yu si, bifo pipul dɛn, yu no, dɛn bin gɛt di abiliti bikɔs a nid dɛn de fid. Bɔt tide, di vilejas dɛn, yɔŋ wan dɛn, dɛn muv frɔm di vilej. If yu go na vilej, yu nɔ de si dɛn, dɛn dɔn kam na di mejɔ tawns dɛn, ɔl fɔ mek wetin dɛn gɛt sɔntɛm fɔ kam rayd okada fɔ sɔmbɔdi. So fɔ mek i tray fɔ drag di atɛnshɔn bak to di fam, i nɔ izi. This is why where di gɔvmɛnt kam in egen, so dat dɛn go ebul atrakt di yɔŋ wan dɛn na dɛn mejɔ tawns dɛn. Bikɔs famin, imajin yu du di fam na di rimot eria. Aw yu de kam wit yu prodɔkt dɛn? Dis di rods dɛn. So na dat rol di gɔvmɛnt de ple. Bikɔs if fama dɔn go gɛt in guds dɛn insay di vilej, some of these goods are perishable goods. Aw dɛn go rich di tawn? So imajin yu prodyus dis ia ɛn yu nɔ ebul sɛl di prodɔkt dɛn. So dɛn pwɛl. Yu nɔ gɛt inɔf mɔni, yu nɔ gɛt inɔf sids. So how do you produce the other year again? Yu si, bɔt sɔm kɔntri, wetin dɛn de du, we gɔvmɛnt de gi dɛn pipul na di vilej, dɛn fɔm dɛnsɛf lɛk a cooperative. Dis cooperative, dɛn de fam, dɛn de prodyus, lɛk di uman dɛn into groups, yu de fɔnd dɛn, ɛn yu de manej dɛn, ɛn de bay dɛn prodɔkt. Bikɔs if gɔvmɛnt bay dɛn prodɔkt ɔ dɛn yuz di, yu no, prayvet pipul dɛn fɔ bay di prodɔkt, so dat di fama prodyus, dɛn bay in bulk frɔm am. So dɛn gɛt da mɔni de. Di ɔda ia, i de gladi bikɔs ɔf dɛn grups dɛn, dɛn cooperative we i de fɔm, dɛn gɛt pipul dɛn we prayvetli, we de fɔnd dɛn, we de ɛp dɛn, we de go si dɛn gadin dɛn, we de si dɛn fams dɛn ya. Yu si, bɔt gɔvmɛnt de ple a rol. If gɔvmɛnt nɔ wan invɔlv dayrɛktli, bɔt indayrɛktli, dɛn de ple a rol. Bikɔs if dɛn pipul dɛn ya nɔ dɔn prodyus dɛn prodyus ɛn dɛn nɔ gɛt a makit fɔ sɛl, dɛn de lɔs. So di onli big makit na gɔvmɛnt. So wetin ɔl ɔf dɛn tin ya we de du, abas nɔ de, dɛn smɔl smɔl tin dɛn, pɛpɛ nɔ de, pas ɛn go ɔda say fɔ go bay am. Na prɔblɛm. Yu no, if dɛn ɛmpawa dɛn, i nɔ go bi so. I nɔ go bi so. It's like dɛn go ebul ɛmpawa dɛn fɔ mek dɛn gro so dat dɛn go gɛt di prodɔkt within di kɔntri ɛn dɛn de sɛl. So gɔvmɛnt ɔlso de mek shɔ se dɛn de taks ivin di wan we de impɔt yabas, if dɛn gi dɛn ɛvi taks, di lokal wan dɛn, dɛn de trayv. So i de protɛkt di agro-based industries dɛn, di lokal indɔstri dɛn we de prodyus na di kɔntri. Ɔl dɛn pɔlisi dɛn de, na gɔvmɛnt de le dɛn. But how do we see today? Dɛn gɔvmɛnt dɛn, i kam in and out, ɛn dɛn gɛt mɔni frɔm di World Bank, dɛn de fɔnd dɛn, natin, absolutely. Dɛn nɔ ebul du ɛnitin. So, yu no, so wi naw we dɔn invɔlv ɛn tray fɔ ɛp ɛn divɛlɔp di yut dɛn, wi wan kip it up and then we see. But for me, I have no hope at this present time. But looking at the trend, aw di kɔntri de go naw, even investors are afraid of investing now bikɔs yu put yu mɔni egen ɛn si usay divɛlɔpmɛnt. Bɔt a lot of pipul dɛn de kray. I nɔ izi. Pipul dɛn de tek yu mɔni, dɛn rɔnawe. We yu wan put dɛn sɔmwɛ, dɛn gɛt, dɛn want fɔ go tru di bak we, dɛn go tɔk bikɔs di kɔntri nɔ stebul. Dis na di prɔblɛm. Ɔl ɔf divɛlɔpmɛnt de kam where stability is. So where stability nɔ de, i difikɔlt, mi brɔda. So na dat mi gɛt. Thank you very much, yu no. Actually, I think I say if you can send me email, I forgot, I think the last time we talk about this. Yeah, I go send you messages, sir. Yeah, please. Yeah, do that on the phone. Okay. Thank you very much, people. Yeah. Thank you, my brother. A want fɔ se thanks to Ahmed fɔ in yon kɔntribyushɔn. Yɛs, Tolu, yu gɛt 5 minit. Yɛs, una tɛnki, tɛnki. Mi kɔntribyushɔn, di men tin we wi nid na Salon, ivin do wi de tɔk bɔt di fam, na ilɛktrisiti, di pawa, wi nid pawa na di kɔntri. Wi nid pawa na di wan ol kɔntri. Ivin ɔl di fam tin dɛn we wi de tɔk bɔt, so wi fɔ gɛt we fɔ dɛn fɔ bil dɛn stɔ dɛn we fɔ in kes sɔmbɔdi kam wit in lod, sɔntɛm i kam wit am let, we in lod nɔ go pwɛl, ɛspɛshali dɛn pɛrishebul guds dɛn de. So wi nid pawa na di wan ol kɔntri. Di kɔntri nid pawa. Lɛ gɔvmɛnt siriɔs bɔt pawa. If gɔvmɛnt siriɔs bɔt pawa, a lot of pipul dɛn ovasi na di dayaspora, bɔku pipul dɛn wan go opin dɛn yon biznɛs, dɛn wan go du bɔku bɔku tin. Bɔt aw fɔ opin kɔmpni ɔ biznɛs we fɔs, yu de mɛmba se yu gɛt fɔ go bay pɛtrol, yu gɛt fɔ go bay gas, di mɔni ɔl wetin yu de prɔfit go go bak pan gas. So wi nid pawa. Di pawa vɛri, vɛri impɔtant. If dɛn jɔs bring pawa, trɔs mi, dɛn go gɛt ova 1,000. A biliv bikɔs Salon man, wi gud fɔ falamakata. As wan, tu pɔsin dɔn bigin am, i dɔn. A lot of pipul dɛn naw, wisɛf sɛf wan go invɛst na Salon, wan go opin biznɛs dɛn de, bɔt fɔ opin kɔmpni we usay pawa nɔ de, jɔs bay jɛnareta, ɔl di prɔfit de go bak. Yu nɔ go ebul du natin. Wi nid pawa. Di pawa vɛri, vɛri, vɛri impɔtant. Impɔtant. Ɔl wetin wi de tɔk so bɔt agrikɔlchɔ, wetin go mek i sɔksid na pawa. If dɛn bring pawa, gɔvmɛnt fɔ gɛt stɔ dɛn we dɛn go ebul prizav dɛn, sɔm ɔf dɛn guds we pipul dɛn de kɛri. So sɔmbɔdi go go kip am, pe smɔl mɔni, kip in lod. Di ɔda de kɔntinyu fɔ sɛl te i tɔn bak. Dɛn go kam, ɛspɛshali di pipul we de kɛri dɛn lod frɔm ɔplayn. We dɛn kam, dɛn go sɛl am rizinebul. If na 2, 3 dez dɛn tek, dɛn sɛl, dɛn tɔn bak bak. We dɛn fud ya, dɛn fam ya we wi de tɔk bɔt so, if pipul dɛn bigin tek ova dɛn tin dɛn de dish naw, trɔs mi, if wi nɔ gɛt dɛn stɔ ya, if pawa nɔ de, bɔku na pwɛl fud dɛn gɛt fɔ de pwɛl na di kɔntri. So di nɔmba wan tin we wi nid na pawa. Wi nid pawa na Salon. Da pawa de go bring bɔku kɔmpni dɛn. I go bring bɔku, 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 bɔku tin na di kɔntri. A nɔ no aw fɔ ɛmfasayz pan dis wan egen, pawa, pawa, pawa ɔl di tɛm. I vɛri impɔtant. Di gɔvmɛnt, dɛn fɔ du ɔl dɛn kan. Dɛn fɔ du ɛnitin fɔ bring pawa. Lɛ dɛn, whoever dɛn wit di ɔpozishɔn, dɛn sidɔm togɛda, go awt ɛn kray fɔ pawa na di kɔntri. Lɛ dɛn jɔs bring pawa nɔmɔ. Dɛn go si wetin de apin. Wi nid pawa na Salon. Pawa na di nɔmba wan tin, na di most impɔtant tin na Salon we go bring chenjis. Ɛn wi na di dayaspora, trɔs mi, na wi go go chenj da kɔntri de. If pawa kam, wi kɔmɔt na in numbers, go opin biznɛs dɛn, dɛn de go tek ɔl ova di kɔntri. I go chenj, i go bring big big chenjis na Salon. So da pawa de, wi nid am. Di wan ol wɔl dɔn chenj tide. Ɔlsay, ɛvri say we wi de go, na di wan ol wɔl, pawa, pawa, pawa. If pawa nɔ kam na Salon, no bɛtɛ nɔ go de na Salon. So wi nid pawa na Salon. Lɛ gɔvmɛnt wok towards dat. If na gɔvmɛnt we siriɔs, na di sɛkɔn mɔnt dis naw. Can you imagine, yu de tɔk bɔt famin, se na yu fɔs prayɔriti ɛn na yu de kam wok ɔn. Dat way wi fɔ dɔn si di traktɔ we fɔ dɔn kam, wi fɔ dɔn si sɔntin, wi fɔ dɔn si se dɛn siriɔs. Tin dɛn de, bɔt dɛn jɔs de ala nɔmɔ. Lɛ ɛvribɔdi go na fam, lɛ ɛvribɔdi go na fam. A min, wetin una dɔn du? Unasɛf na una yon say, una gɛt fɔ stat ɔp sɔntin. Yu no, wi nid pawa na di kɔntri. Di pawa vɛri impɔtant. Yɛs. So, ɛn wi tɔk bɔt di, lɛ a go to di Kush bak, di drɔgs na di, oke, mi 5 minit dɔn dɔn, yu no, Triple A. Oke, ɔlrayt. So, ɛn di drɔgs we de go ɔn na di kɔntri, dɛn pipul we dɛn de go atak di pipul we de tek di drɔgs, nɔto dan de na di ki. Di most impɔtant tin na di wan dɛn we de sɛl di drɔgs. If dɛn go arɛst di pipul we de sɛl di drɔgs, frɔm de dɛn go no aw di chen, frɔm usay dɛnsɛf bay am. Dɛn go ebul gɛt, dɛn go ebul blɔk da ol tin de. Bɔt trɔs mi, sɔm ɔf dɛn polis dɛn de, dɛn ɔl gɛt an pan dɛn tin dɛn de, bikɔs di wan we de sɛl am ɛvri de, dɛn de go ripɔt to dɛn polis steshɔn dɛn de, dɛn de go gi dɛn mɔni. Dɛn de go gi dɛn mɔni. Nɔto di pipul we de tek di drɔgs, na di wan dɛn we de sɛl am, aw di drɔgs de kam na di kɔntri. Mi we de tɔk so, a gɛt mi nɛfyu we de pan da sem tin de. Mi na viktim. A no aw i de afɛkt mi nɛfyu rayt naw as a de tɔk to yu so. Yu no, i nɔ gud. I nɔ gud atɔl. Di pipul we de sɛl di drɔgs dɛn, dɛn de go gi di polis dɛn mɔni. So na in mek natin nɔ de ol wata na da kɔntri de. Di pɔvati, we di tumɔs pɔvati de sɔm say, no kɔntrol nɔ go de. Pɔvati, lɛ dɛn fɛt bring pawa na di kɔntri. Dɛn di nɛks tin, wi na di dayaspora, wetin wi gɛt fɔ du na da kɔntri de go chenj di ol kɔntri. So na dat nɔmɔ a gɛt. Thank you, Tolo. Yeah, thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Yes, good morning again from my side. This is Fode Mustapha de tɔk. And I thank again for the program once more time, one more time. You know, every time before the election, mi, a bin de tɔk bɔt di ikɔnɔmi, ɛn until ilɛkshɔn dɔn pas, lɛ wi go bak to basics. Yu no, ɛvribɔdi de tɔk bɔt se di prɛsidɛnt dɔn go asɛmbul, a min, pipul dɛn fɔ wok wit am, ɔ dɛn fɔ diliva. First of all, wi gɛt fɔ no di bɛnchmak fɔ diliva ɔn wetin. Yu no, di bigɛst bɛnifisharis dɛn na Salon, na di ministas, di apɔyntɛd pipul dɛn, bikɔs na dɛn de ɛnjɔy di mɔni, na dɛn nɔmɔ dɛn de pe. Di pipul dɛn nɔ gɛt natin. Bikɔs a ɔlwez de tɔk se Salon nɔ gɛt mɔni. Bikɔs bifo yu diliva, yu gɛt fɔ gɛt di mɔni. Bɔt if gɔvmɛnt nɔ gɛt di mɔni, aw dɛn go diliva? Ɔn wetin? Diliva ɔn wetin? Dis ɔl na ayp. Dis ɔl na, you know, the thing about Sierra Leone is the politicians, they don't know how to play the game. Ɛn na in mek a tɔk bɔt di midia, di prɛs and the civil society, which unfortunately today, i dɔn bi sɔntin we chalenjin na Salon, bikɔs sivil sosayti de si dɛn lɛk wetin dɛn de du, AYV, for instance, we dɛn de mek dɛn program dɛn, dɛn de kɔl sivil sosayti dɛn we de tɔk bɔt fɔ gɔvmɛnt ɔl di tɛm. Dɛn de kɔl Imran, dɛn de kam sidɔm diskɔs ivin nyuspepa, dɛn de kam diskɔs ivin nyuspepa kɔntɛnt. Na Imran dɛn de kam diskɔs. So this kind of thing is that if wi nɔ tray fɔ aylayt, pɔynt se dis na in na wi yon prayɔriti, wi pɔynt we dis na in fɔ bi, tins dɛn nɔ go chenj. It's all na jɔs a min fɔ se, o, gɔvmɛnt ilɛkshɔn dɔn kam, i dɔn pas. Naw dɛn dɔn fɔ go naw fɔ diliva. Yu mek, you know, a press conference or you got a gathering of people we na dɛn nɔmɔ de bɛnifit. Gɔvmɛnt dɛn dɔn no se wi de bank ɔn di pipul. We ilɛkshɔn tɛm kam, jɔs kuk fɔ di pipul dɛn, jɔs gi dɛn mɔni, dɛn de vot fɔ wi. They are banking on that. And they are not gonna, something significantly has to be, to happen. We min se di shift gɛt fɔ bi. Bikɔs wi onli tɔk bɔt Tanzania, aw dɛn mek am in 5 years. Dɛn mek am simpli se di gɔvmɛnt we dɔn mit, dɛn dɔn sayn 10 billion dollar loans dɛn to China. They scrapped it. They say we don't need this. We can make money here. Wetin dɛn du? Dɛn slash dat dɛn bɔjɛt we dɛn gɛt. Dɛn slash dɛn, di prɛsidɛnt bin de gi bɔt $40,000. I slash am dɔŋ to $19,000. Se i nɔ nid am. Bɔt Salon na di rivas. Dɛn i kɔntinyu fɔ inkris. Dɛn i kɔntinyu fɔ mek ɔfis dɛn. Dɛn di dɛpyuti, ivin di minista nɔ gɛt natin fɔ du. I go mek minista, bikɔs na Salon a de tɔk am se minista nɔ gɛt natin fɔ du. Bikɔs if yu kam wit prɔjɛkt, mɔni nɔ de fɔ am. Na onli wetin di prɛsidɛnt want, na in i fɔ du. Na in mek yu de yɛri ɛvribɔdi we dɛn apɔynt, yu ɔlwez tɔk se, o, di prɛsidɛnt de dans biɛn His Excellency. Bikɔs way? Na dat i fɔ du. I de de fɔ gɛt in salari, nothing else. Yu no, Kenny tɔk bɔt wan tin las wik we a gri wit am. Di wan singul tin we dɔn kam wit di prɔblɛm na Salon na bikɔs na of the devaluation of currency. Salon tide, If di kɔrɛnsi bin de egen, da 750,000, di rɛst, i fɔ bi di sem, abawt di 250,000. As kɔrɛnsi dɔn go tri tɛm dɔŋ ɔ tri ɛn af tɛm dɔŋ, na so ɛvritin dɔn go ɔp in prices. But these people cannot manage the economy. Wi bin tɔk am bifo di ilɛkshɔn se, nɔto se wi de agens pipul dɛn jɔs lɛk dat. But the issue is that they cannot manage the country economically. And they are not going to do it bikɔs we ilɛkshɔn tɛm kam, dɛn go kuk. Bikɔs a rid risɛntli se pipul dɛn bin ivin tif 3 milyɔn, na in mek dɛn sak dɛn, lɛk DJ Safa dɛn, da grup, dɛn sak dɛn bikɔs ɔf jɔs di wan we dɛn tif o. Bikɔs dɛn no aw to ple di gem, dɛn kam de kuk fɔ pipul. Dɛn se, a bin yɛri se bak, ich SLPP om, dɛn gɛt wan bag rɛs. So dis, dɛn no aw to ple dis gem. Pipul dɛn it, dɛn fɔgɛt dɛn prɔblɛm. Se, o, dɛn nɔ no se na 5 ia a de kam mɔgej so egen o. So dis kayn ɔf tin, if gɔvmɛnt wan mek tide se Salon go bifo, i pɔsibul. Lɛ mi se ɛvri ia wi se, oke, bikɔs wi bɔjɛt na smɔl mɔni, i bin de 880,000, di tɛm we wi gɛt 750,000 lion, 7,500 fɔ dɔla. Naw i de bilo 500,000. Oke, ivin wit dat, wi se ɛvri ia, di pipul dɛn we wi de sak, we wi de slash di gɔvmɛnt ɔ ɔda gɔvmɛnt ejɛnsi. Bikɔs na Salon di ministri yu de, yu gɛt dayrɛktɔret, yu gɛt dis, yu gɛt dat. Ivin di sem ministri, yu gɛt mɔ dan 10 tin dɛn we dɛn de spɛn mɔni ɔn. So if wi ebul slash ɔn doz tin, wi put da mɔni, se ɛvri ia wi de invɛst 150 milyɔn ɔ 250 milyɔn dɔla. A de tɛl yu, in 5 years time, wi go gɛt ɔp to 1 biliɔn. We wi de go ɛn luk fɔ, se wi de luk fɔ invɛstmɛnt, wi gɛt am insay Salon. Na bikɔs pipul dɛn nɔ du it. If wi ebul tich pɔlitishan dɛn wan lɛsin, se wan tam, if yu nɔ du sɔntin we signifikantli difrɛn frɔm yu predisɛsɔ, they will never change. They will kɔntinyu fɔ du tins, mek nyu ɔfis, kɔntinyu fɔ apɔynt. Yu no, if di de we wi de tray fɔ tich dɛn lɛsin, se nɔto rayt se yu de gɛt tu terms of governance, of government. Na wan tam. Ɛni prɛsidɛnt we kam, i go tray fɔ chenj tins, du di tins dɛn we difrɛn, so dat Salon go go bifo. Wi gɛt di mɔni na Salon, nɔto se wi rich o. Bikɔs a go go de di nɛks tɛm. Bɔt di fɔs tin we wi de du na fɔ slash ɔn di mɔni. Lɛ mi jɔs tɔch ɔn dis fɔ wan pɔynt, di invɛstmɛnt. If Salon gɔvmɛnt nɔ invɛst di mɔni we dɛn de slash, dɛn invɛst am, wi nɔ go, ivin Bumbuna, dɛn dɔn tɛl wi se dɛn dɔn ɛp wi se frɔm 1974, we dɛn stat fɔ Bumbuna. Dɛn nɔ finish Bumbuna. Naw dɛn se fez 2. If gɔvmɛnt ebul sev ɛvri ia 30 milyɔn, put am pan Bumbuna, 10 ia tɛm na 300 milyɔn, wi dɔn go fez 2. We wi gɛt pawa, wi nɔ nid pɔsin. Wi nɔ nid pɔsin atɔl. Da pawa we wi dɔn gɛt am na Salon, ɔda kɔna we wi dɔn gɛt pawa, ɛvritin de go ɔn. Bɔt di men tin we wi fɔ du na fɔ slash, wi fɔ put prɛshɔ ɔn gɔvmɛnt, sivil sosayti, di prɛs, lɛ wi put prɛshɔ ɔn gɔvmɛnt fɔ lɛ gɔvmɛnt ridyus dɛn tin dɛn we dɛn nɔ de lisin to wi. Dɛn jɔs de kɔntinyu fɔ ad ɛkspɛndichɔ. Lɛk mi, if a de an 1,500 pawn, mi ɛkspɛndichɔ jɔs de ɛkspand. A go de go ɛn boro to pipul dɛn, to frɛn dɛn, to ɛvribɔdi, bikɔs a nɔ ebul rɔn mi om. That's what is happening with Sierra Leone. Ɛniwe, mi lɛf, di 5 minit dɔn pas. A go kɔntinyu nɛks tɛm. Thank you very much. Thank you very much. Go on. Yɛs, Umar frɔm Minneapolis. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yɛs, sa. Thank you, sir. Yu no, a dɔn lisin to bɔku stɔf ɛn dɛn tɔk abawt di dayaspora stɔf. A tink se na gud tin yu dɔn tɔk so, bɔt dis swit tɔk nɔ de bay mi so. Dis patikyula prosɛs ya gɛt fɔ bi lɛk a give and take, yu no. Fɔ lɛ sɔmbɔdi de na ya truawt in layf, i dɔn sɔfa, i dɔn leba, te all of a sudden fɔ lɛ go. A no se wi ɔl gɛt lɔv fɔ wi kɔntri, bɔt a nɔ tink se ɛnibɔdi ɔ most pipul go tek da risk, dɛn se, "E, yu no wetin, a gɛt lɔv fɔ mi kɔntri. A go ya ɛn a go naw, a go go dɔŋ we yu nɔ ebul fɔ fid di famili sɛf na prɔblɛm." A nɔ tink se i rialistik. Lɛk a se, i gɛt fɔ bi a give and take. So if yu dɔn tɛl pipul dɛn se, lɛ dɛn kam, lɛ kam, yu no, lɛ wi divɛlɔp di kɔntri, create an incentive. I jɔs fiba lɛk yu de na wan jɔb, yu dɔn de de fɔ lɔng, lɔng tɛm. Fɔ lɛ nyu jɔb, yu no, gɛt yu, dɛn de sɛl sɔntin we, yu no, in the short run, maybe yu nɔ go prɔfit, bɔt yu dɔn luk am se in the long run, sɔntin gɛt fɔ kɔmɔt de we bɛtɛ fɔ mi. Wi ɔl no se na wi kɔntri dat. Ivin if nɔto individyual, yu no, bɛnifit sɛf we wi de gɛt, bɔt if di kɔntri de bɛnifit at large, we na kɔmɔn gud, a tink na dat ɛvribɔdi want. Dɛn rili nid fɔ tek bold steps fɔ lɛ dɛn kriet insɛntiv fɔ pipul dɛn we de na ya fɔ lɛ dɛn go. Lɛ dɛn gɛt di rizin se, e, yu no, if a gi dis stɔf ɔp naw, a de gi am ɔp fɔ rizin we bi to se i go bɛtɛ, yu no, majɔriti ɔf di pipul dɛn tumara na da kɔntri de. Na lɛk a trade-off, yu no. Bɔt fɔ lɛ sɔmbɔdi grap na ya nɔmɔ, i go, i se, una kam, wi kam divɛlɔp dis kɔntri. Dis na tɔf, tɔf task da wan de. Dis na riski, yu no, vɛnchɔ da wan de fɔ tek am. Si, so mi yon rɛkɔmɛndeshɔn is lɛ dɛn tek a bold step fɔ pipul dɛn we de awtsayd. Lɛk we yu dɔn indiket sɛf so, wan gren pɔsin nɔ gɛt fɔ ɛp fɔ divɛlɔp da kɔntri de. Wi ɔl gɛt fɔ hands on deck. So lɛ dɛn sidɔm, gɛt a pakej fɔ dayaspora pipul dɛn. Lɛ yu ɛntays dɛn fɔ lɛ dɛn kam ɛn se, e, yu no, a de lɔs dis, bɔt na trade-off. We a gɛt yanda, yu no, tin dɛn go bi izi. Bɔt yu kɔmɔt na ya, yu go tin dɛn tɔf yanda. Yu dɔn gi ɔp sɔntin na ya we bi to se na yu layftɛm stɔf yu dɔn gi ɔp. Dɛn yu go yanda bak, i nɔ bɛtɛ de. Na disasta da wan de. So, lɛk aw wi de ya so, wi de gi wi tu sɛnt dɛn fɔ lɛ wi ɔl divɛlɔp da kɔntri de. Dɛnsɛf nid fɔ tek a bold step, lɛ dɛn kriet sɔm insɛntiv fɔ pipul dɛn in di kɔntri ɛn awtsayd di kɔntri. Lɛ dɛn tek da vɛnchɔ de. So thank you so much, sir. Thank you very much, Umar. You're welcome. Oke, wi dɔn dɔn fɔ tide. Wɛl, di kɔla frɔm Australia, na yu wi wan gɛt ɔn, bɔt wi tray fɔ gɛt yu bak bikɔs wi dɔn dɔn, wi de kam kɔmɔt ya. Bɔt di kɔl drɔp, wi de tray fɔ gɛt yu if you're still there. Come on board. Wɛl, a gɛs Omar frɔm Minneapolis na wi las kɔla fɔ tide. Yɛ. Wɛl, di skamas dɛn, dɛn stil de at it o. Dis na wan man ɔf Gɔd. Dɛn se tit nɔ de munin. Dis na wan man ɔf Gɔd, na in dɛn tray fɔ. A nɔ no if yu dɔn yɛri dis. Bɔt lɛ wi lisin dis kwik de. Na in de pul wi kɔmɔt ya. Lisin dis kwik. Tide Satide. Good afternoon once more again to mi blɛsɛd families we de lisin to dis mɛsej. Once more, mi na Evangelist Joseph Gbate. A du dis rikɔdin fɔ ɛdyuket wi ɔl kɔnsanin satin tin dɛn we de go ɔn naw, whereby if wi nɔ bi kiaful, wi ɔl go bi viktim ɔf di tin dɛn we de go rawnd, ɛn bifo wi de awia, i nɔ go fayn fɔ wetin go dɔn apin. Wɛl, yɛstade, sɔmbɔdi kɔl mi ɛn i gi mi in nem. I se na in nem Isata. Ɛn i gɛt wan nem we i kɔl mi, i se Dadi Gbate. So lɛk, ɛn i tɔk to mi fayn. I tɔk to mi, i de aks mi bɔt mi famili layn, aks mi bɔt di ministri, aks mi bɔt evangelizim tim, aks mi lɔt ɔf kwɛstyɔn bɔt di chɔch. So a luk at am se, a, nɔ, dis na pɔsin we sabi mi. In fakt, i go to di ɛkstɛnt i se na mi de wit yu na evangelizim tim. I se, bɔt a gɛt wok we a kam du rayt naw, na bay Kailahun na de gɔvmɛnt sɛn mi. A de bay di bɔda. Ɛn in fakt, we i de tɔk to mi, i de tɔk to mi lɛk se in yon layn de brek, ɛn i nɔ de fɔ gɛt mi kliali. So wi strɔgul yɛstade fɔ mek i ebul tɔk to mi. Bɔt wetin i akchuali tɔk to mi se, i se in gɛt wan man we de awt na England, we na wan in brɔda, bɔt na in de rɔn dis in brɔda in projɛkt dɛn na ya so. i de bil fɔ am, ɛn i de du ɔda tin dɛn fɔ dis man na ya. I se, bɔt wetin apin naw? Bikɔs in de yanda, in dɔn rɛkɔmɛnd mi to dis man, mek a ɛp dis man, mek a go fɔ stand fɔ am. Rayt. Naw, we i tɛl mi, na in a se, wich kayn ɛp yu want mek a du? I se, nɔ, na di man in papa nɔ wɛl we de Kabala. I want fɔ lɛ wi fɛn ɔspitul fɔ fɛn sɔmbɔdi we go tek kia ɔf in papa. Na in a se, wich we fɔ tek kia ɔf am? Na in i se, oke, wet, in go kɔl dis man, di man go kɔl mi. Na in a se ɔlrayt. I kɔl dis man. Mi, oke, aw yu du, nɔ du. Afta 2, 3 minit, di man kɔl mi. Abawt 10 to 15 minit. We dis man kɔl mi, di man tɛl mi se, wɛl, na yu na Pastɔ Gbate? A se yɛs. I se, na so so pɔsin rɛkɔmɛnd yu to mi. I se, mi papa nɔ wɛl, mi papa de na Kabala. A dɔn tɛl dɛn dɔn pak pak dɛn tin dɛn rayt naw, dɛn fɔ kam. I se, bɔt a de kam sɛn mɔni we na $800. I se, duya, dis $800 we a de sɛn, i se, bay 4, a go dɔn ɔf. Infakt, da moment de naw, di man dɔn sɛn mi in pikchɔ dɛn. I sɛn mi in pikchɔ dɛn. A nɔ no if na in yon fes dan de, bɔt i sɛn mi abawt siks difrɛn pikchɔ ɔ fo pikchɔ. Dɛn pikchɔ ya so kam na mi fon. I se na in dan de, na in famili dan de, na in dis, dat, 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 so so ɔl. I se naw, bay 4:30 to wi yon Salon tɛm, i de ɔf, dɛn i go go sɛn dis $800. I se, bɔt insay dis mɔni we i de sɛn, i se di $600 na in de fɔ di pa, ɛn dɛn fɔ di mɛdikeshɔn ɛn ɛvritin. Dɛn wetin de apin naw, di $200, mek mi ol am fɔ mi waka waka ɛn mi pas pas. Na in a se, way yu de gi mi da kayn amawnt ɔf mɔni de, we a nɔ du natin fɔ yu? Na in i se, nɔ, nɔ wɔri nɔmɔ. Ɛn di uman dɔn tɛl mi se mi na in pastɔ, mi na in dadi, ɛn na mi dis, na mi tren am, na mi dis, dat, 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 so so ɔl. Ɔrayt. Dɛn i sɛn naw dis pa in nɔmba, dis man we de awt naw, bikɔs di nɔmba we dis man tek kɔl mi, nɔto Salon nɔmba o, na England nɔmba, intanashɔnal nɔmba we na England nɔmba, London nɔmba na in apia. So i kɔl mi wit dis nɔmba, ɛn dɛn we wi dɔn tɔk dɔn naw, i sɛn in papa in yon nɔmba to mi, na we i se na in de Kabala. A kɔl dis pa, dis pa ansa dis kɔl, ɛn yu go rili no se na ol pa. Di pa na in nem Pa Alhaji Mara, akɔdin to wetin i se. As a bigin tɔk to dis pa, na di pa se, "A nɔ go ebul tɔk to yu naw. Ɛn tɔk to mi pikin, Mohammed." So a tɔk to dis ɔda yɔŋ pɔsin we nem Mohammed. Mohammed, a gɛt fɔ aks am, ɔmɔs una de pre fɔ kɔmɔt Kabala kam Fritɔŋ? I se, wɛl, nɔto insay Kabala wi de, wi de Krobola. So frɔm Krobola to Kabala, i se na 300,000 fɔ wan pɔsin, bikɔs na bayk dɛn de tek. So na 600,000 fɔ dɛn tu. Wi tɔk am. I se frɔm Kabala to Fritɔŋ na 150, 150. A se, ɔrayt. Wi tɔk am. Dat dɔn. Naw, di total mɔni go to 900,000. Bɔt a bin de wet fɔ lɛ dis man sɛn dis mɔni, mek a sɛn am. Dɛn wetin na di mɛsej we kam? Dɛn a kɔl bak. E, pa, wi dɔn pak pak o. Wi nɔ wan lɛ dis pa slip na so tide. Wi wan lɛ dis pa go Fritɔŋ wantɛm so dat dɛn go go, dɛn dɛn go du dis ɔpreshɔn pan dis pa, bikɔs di kɔndishɔn we i de naw nɔ oke fɔ am. Dɛn fɔ du hernia ɔpreshɔn, di tin dɔn swɛl, mek i nɔ go bɔs ɔ i go day. So mi fɔ sɛn mɔni. So, bɔt wetin kam apin? A jɔs rikɔl se, ɔrayt, dɛn go nid dis mɔni. Dɛn wetin kam apin egen? We wi brɔda, Brɔda Patrick, we in wɛf day, dɛn du am di sem tin. Infakt, dɛn sɔksid fɔ pul 1,500,000 na in an. Wan wi brɔda na chɔch bak egen we in wɛf bin day. Wetin apin? Dis man de, i de mourn di dɛt ɔf in wɛf. Dɛn sɔmbɔdi kɔl am. I se, "Na yu na so so pɔsin in ɔzban?" I se, "Yɛs." Ɛn bɔt dis pɔsin we kɔl na intanashɔnal nɔmba, na awt dis pɔsin we kɔl. I kɔl dis man, ɛn dɛn i sympathize wit dis man, tɛl dis man se, "A de sɛn mɔni to yu, we na misɛf yon bɛrin mɔni fɔ tɛl ɔsh." I se, "Ɔrayt." So di tɛm we i fɔ sɛn dis mɔni, i tɛl dis man naw se, "A dɔn sɛn dis mɔni o, bɔt we di mɔni kam na tru bank. A wan lɛ wi lan sɔntin na ya so. Dɛn nɔ de sɛn dis mɔni tru biro o, na bank dɛn de sɛn dis mɔni, tru dɛn bank dɛn. Dɛn de gi yu ɔl di bank ditel, ɛvritin, bɔt na fek. Ɛn usay dɛn de sɛn di mɔni, dɛn nɔ de sɛn di mɔni kwik na mɔnin. Dɛn de sɛn am to di tɛm we dɛn no se bank nɔ de ɔpret dɛn awa dɛn de. Ida na Satide ɔ na tɛm we di bank go dɔn klos. Dɛn dɛn de sɛn am. So yu nɔ go aksɛs se a de go tek di mɔni. Dɛn wetin dɛn de du naw, dɛn de ɔj yu naw se, wɛl, dis mɔni we kam, na yu gɛt 100% ɔ 80% pan di mɔni, di 20% duya, mi so so pɔsin de ɔnda, na in gɛt da so so mɔni de. If yu gɛt am naw, ɔntil di mɔni dɔn kam naw, di kod de to yu, yu jɔs sɛn dis amawnt to da pɔsin de nɔmɔ. Na we yu go kash da mɔni, na yu tek am." This is how they are operating. So a jɔs tɛl Gɔd tɛnki dat we dɛn sɛn dis kod to mi yɛstade, di fɔs we kam na mi maynd, a skrinshɔt ɔl di mɛsej dɛn we kam. Ɔl, a skrinshɔt ɛvritin. Di pɔsin se na in nem Jonathan Jones. Na so di man identify insɛf as Jonathan Jones. So a tek dis patikyula tin naw, wetin a du wit am, a ol am, a screenshot am, a lɛf am. Naw, dis mɔnin naw, we a kɔmɔt Masi TV, a tray fɔ kɔl dis man naw, bikɔs a didn't no se na fek. We a wach mi fon naw, bikɔs a tɛks am fɔs, tɛl am se, wɛl, na dis mɔnin a de go fɔ go tek dis tin o. I withdraw ɔltin we i tɛks. Ɔl di tɛks we i sɛn, i delete ɛvritin na mi fon, ɔl di infɔmeshɔn. Bɔt tank Gɔd a bin dɔn screenshot am. A du dis mɛsej fɔ ɛp lɛ wi ɔl ɔndastand di kayn tin dɛn we de apin naw. If yu nɔ bi kiaful, dɛn go ful yu, dɛn go tek yu mɔni na yu an, ɛn bifo yu de mɛmba se na so de apin, yu go sɔfa di pen. Ɛnibɔdi we tɛl yu se i dɔn sɛn mɔni fɔ yu, i dɔn tɛl yu se, wɛl, sɛn, go gi so so pɔsin mɔni fɔs, we yu tek dan de go du am, nɔ du am. Una nɔ du am. Di wɔl dɔn bikɔm criminalized tide. Ɛvribɔdi gɛt kriminal nɔlɛj. Wetin dɛn de tink naw? Aw a go du dis fɔ lɛ a gɛt dis? Aw a go chap ya naw fɔ mek a mek dis o? So duya, lɛ wi ɔl wide awake. Ɛp dis yu brɔda, yu sista, tɔk to am personally. Ɛnibɔdi we kɔl am international call, na mi o, na so so pɔsin. In fact, dɛn de kɔl yu, dɛn sabi ɛvritin bɔt yu. We dɛn de kɔl yu, ɛnibɔdi we kɔl yu fɔ tɔk to yu ɛnitin, una nɔ gri fɔ succumb to dɛm, una nɔ lisin to dɛm. Ɔ if yu de tɔk sɛf se, ɔrayt, until yu dɔn sɛn di mɔni, wet lɛ a go tek di mɔni fɔs bifo a go gi da kayn mɔni we a lɛk gi. Bɔt ɛnibɔdi we tɛl yu se, gi so so pɔsin mɔni fɔs, a dɔn sɛn so so tin we yu nɔ si di mɔni yet, yu nɔ kɔlɛkt am, nɔ gi mɔni, nɔ gi. Pliz, imajin di uman we kɔl mi, di uman tɔk to mi lɛk i sabi mi wɛl wɛl wan. I tɔk to mi, mi pikin dɛn, ɔl de aks fɔ mi pikin dɛn. Imajin, i tɔk to mi fayn, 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 fayn wan. I ivin no se a gɛt aksidɛnt. I de tɛl mi, "E, aw di fut naw? Aw di bɔdi naw? Yu dɔn bigin fɔ waka naw? Yu dɔn bigin fɔ," imajin. A jɔs de wɔnda at di kayn tin. Naw, ɔl wetin a bin want yɛstade na fɔ lɛ a fɔ bin pul mɔni yɛstade, klos to dɛn 3 miliɔn to 4 miliɔn we mi fɔ bin sɛn, bikɔs dɛn se misɛf gɛt 4 miliɔn na di mɔni we de kam, ɛn di mɔni fɔ bi sɔmtin lɛk dɛn, tɔk bɔt $800. So na 16 miliɔn wi de tɔk bɔt na ya, we sɔpoz fɔ kam. So a jɔs se fɔ jɔs sɛn dis mɛsej to wi ɔl, pliz, lɛ wi bi kiaful, lɛ wi advays wisɛf, mek wi tɔk to wisɛf, bikɔs dis na ivul dez we di wɔl de go mad. Pipul jɔs de du ɛnitin we dɛn want fɔ du fɔ wetin dɛn want fɔ gen. Thank you. God bless you. Yɛ, yɛ. I tɛl yu se dɛn sabi ɛvritin abawt am. Yu ɔlrɛdi no se na sɔmbɔdi we sabi am, na in gi infɔmeshɔn. Tɛl yu fambul na Salon. Be aware. That's how they do. Na in mek a se lɛ a ple am fɔ wi. Most of the people, they are not in the diaspora, bɔt na wi bak dɛn kin beg nɔmba dɛn we de go Salon. E, nɔ go wetin sɛf SIM fɔ mi, na WhatsApp nɔmba a want am. Yɛ? Ɛn dɛn aks go se if yu nɔ go bay SIM fɔ dɛn, lɛ dɛnsɛf gɛt Amɛrika nɔmba, lɛ dɛnsɛf gɛt Ingland nɔmba. Na WhatsApp nɔmba i want am fɔ. Ɔrayt. Luk udat fɔs dɛn yuz, uman. Na in fɔs dɛn yuz. Di ol pa ɔl miks. Di ol pa ɔl miks. Dɔn kɛr ej. Yu wan day go Jahannama. A tɛl ya. Di ol pa ɔl miks. Yu tɛl mi se i nɔ miks, se i nɔ no, i nɔ dide. Yu de na day rod fɔs. Yu de go miks pan 419 biznɛs. Yu go mit ɔp Alkali Mountain jɔs naw. A, Papa Gɔd. Pɔsin nɔ tɛl mi se na pɔvati o. O. Ɔrayt. Na so dɔn de o. Be aware. Oke. A go se jɔs naw, nɔ bin tɔk am na ya. England pipul, dɛn se na una. England pipul, dɛn se na una o. Pastɔ se, i se na England nɔmba na in kɔl. O. De tray fɔ gɛt ɔmɔs milyɔn. As yu bikɔm gridi, dɛn de gɛt yu. Anything that is questionable to be true, forget it, nɔto tru. Yu dawt, wɛl, na in dat. Yu mek gridi, wɛl, na in dat. As yu mek gridi so, dɛn dɔn gɛt yu. Tolo de se Skype ebul gi yu ɛni nɔmba we yu want na di wɔl. Oke. Lɛ wi lɛf ya. Go de bak on Monday. Wi jɔyn yu on Sunday tumara. Wi nɔ gɛt ɛni update on Samuel Wise. Bɔt di yes de na grɔn. Wi jɔyn yu bak on Sunday, dɛn wi go kɛr bak on Monday. Tumara wi go de layv. Where? I don't know. But somewhere, se our nɛtwɔk go de layv.